Desisyon Bicol 2025. Hi! Hello! Ready po for 24 hours broadcast. Mga tugangan DCGB, welcome po sa itong programang special broadcast ngunyan pong pagkaaga. Mga tugang inipan desisyon Bicol 2025 election coverage, mga tugang on DC of DCGB. Siguro nalbaguhan muna tabi na program dyan sa baba. Bugtak muna ang desisyon Bicol 2025 election coverage yan. Desisyon Bicol 2025 election coverage. Kada onboard gayon, ikuan muna tabian. Bugtak muna anakwan. Kaya kita ki-program title. Special broadcast na kita. Duro-diretso kita mga tugang dipo sa satuya na program. Sa lawas mga tugang kaagapay niya to dyan ang Mega Force Patrol. Sa panginot po ni Chief of Reporters GB Nasalina. Siring man mga tugang si Karen Ala, Joshua Bino, Alar Mario, Angel Muzdaza, asin po kasabay dyan si Jomar Bien. Kasabay po mga tugang niya to sa Manibela, Boy Mata, sa Newsroom News Director Mar de la Cruz. Parago San Monitor kan mga pangyari mga tugang sa lado nasyonal. Siyempre kaagapay niya to dyan mga intern. Ang mga interns, mga tugang na hali po sa Bicol University. Kasabay dyan si Johanna Agripa, Leia Nunez, Yanisel Bigueras, Yanisel o kaya Justine Escobar, Rosa Balingkit, and Jasmine Bausing. Siring man mga tugang ang mga kairiba niya to sa OKFM. Mga kairiba niya to dyan sa OKFM. Sinda Don Emilionario yan po sa munisipyo Candaraga. Kasarabay niya to dyan mga tugang na matuwang kan sa tuyang broadcast ngunyan pong alaw si nakalista digdi nakalista dahil pala na print ni Shara wala digdi sa mga pangaran dahil pala na print pero kaya ba niya to dyan mga tugang at mga areas yan po sa Daraga Albay. Joshua Bino asin po si yung kasama natin sa Daraga Albay, Joshua Bino, Bea Nunez, and si Don Emilionario. Buda mga tugang sa 1st District Albay, Jomar Bien, asin po si Jason, DJ Jason Dalugdog. Mga tugang nili po sa Legazpi Port area. Kasarabay nato dyan sa panginginot po yan ni Angel Mostaza. Si Yanisel Biguera sa Legazpi City Ibalon Central School. Gogon Central, Justine Escobar. Dyan po mga tugang sa Rapu-Rapu Albay. Kasarabay nato dyan si Rosa Balingkit. Albay Central School, Johanna Agripa. Asin po mga tugang ang gabos na kataltagyan. Mga tugang sa tuya tabing kapalibutan. Good morning Legazpi City. Good morning Probinsya Canalbay. Good morning Bicol Region. Good morning mga Bicolano sa manaparte kan mundo. Mga tugang alas 4:20 nin pag-aaga. Igwa na lang kita kibale perang minuto 60 minus 20 14 minutos 40 minutos. Mga tugang bago po magabot ang Bicol 40 minutos bago po magbukas mga tugang ang mga polling precinct dyan po sa tuya nakapalibutan. Kaya na lang kita bali perang minutos na sa bukas na mga tugang ang mga presento. Ang pwede pong magboto pag alas 5 din pagkaaga yung mga tugang ang mga PWDs. Iyo po mga tugang ang mga senior citizen. Ang sa tuyang mga pregnant ang term kaya na pregnant women redundant ang mga bados talang ba na ang mga bados na babayi siyempre asisa nagbabados bako babae sisa po nagbabados bako mga babayi mga bados buday ba patabi mga tugang na mga miyembro kan sa tuya na ano yan na kan sa tuya tabi na komunidad mga tugang sa tuya tabi na kapalibutan sinda tabi ang mga grupo na inot mga butongon yan
Ang pag alas 7, mga tugang nin pagkaaga, masarabay-sabay na mabukas girara yan para po sa gabos na mga klase ng mga butante. Pero, ang mga senior citizens, ini mga pinag-uranambitan niya to ng mga sectors, kundi makabuto mo niya nin atab, mga tugang, kamo po, pwede ka muna magbuto man giraray 7 o'clock in the morning. Pero, hanggang na po yan alas 7 din pagkabanggi. Kung sabihin, mga tugang, mabukas po yan sa tuya tabi ng mga presento 7 a.m. to 5 a.m. to 7 p.m. para sa mga vulnerable sectors. Wala tabi 7 a.m. to 7 p.m. para sa kabos. Pero gusto sabihin, mga tugang hanggang pong alas 7 bukas ang mga polling precincts. Para po mga tugang sa tuya tabi na para po sa tuya mga tugang na padagos na pag-antabay diyan po sa pagboboto. Kaya po magluwas sa kamong atab mo niyan sa mga senior citizen. Ilingon ta daw kun mga pag-iriba, pumuesto ka mo diyan sa mga eskwelahan pag alas 5. Ilingon nindo kung sisi ang primerong mabuto diyan sa mga eskwelahan na yan, ha? Na kung saan ka mo naka-assign tabi para ngunyan pong aldaw. Alright, sige daw. Nagagaya ko dyan kasubago sa Legazpi City Comelec sa Comelec sa compound kan City Hall. Wala na. Purawas na sa mga tao. Gusto sabihon, aratabon pa kasubago, sinda mga tugang yao na po sa mga eskwelahan para ihanda ang mga polling precinct para po sa eleksyon. Ngunya na pagkaaga. Uy. May mata na dyan. Mata na, maratana ka mo. Maratana. Ay, sus ko naggaramang nga si Ramon sa Torog. Maratana ka mo. Peraso na tipo nindo ka sa bangi. Sato sa nao. Sige daw, sarat kirita kita sa nao. Pero tabi so natipon nindo ka sa bangi. Sige daw. Pera po. I-text tabi sa 0928-777-5548. Stuy. Pero sudah tipon na ka sa banggi. Una magpun pa ka ng minaging alaw. Sige daw. Sige daw. Text daw po nila kung pira. Aramon ta daw mga tugang ang report. Hali po dyan sa luwag. Buena Manong Bareta, Desisyon Bicol 2025. Desisyon Bicol 2025. Engaging in position. DCGB Election Coverage. Make way. Karen, good morning Karen. Karen. Hello Karen. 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 Go ahead. City Henry, tama ito. Alas 2 pa sana ning maaga kasi bago. Luway-luway na sa mga maestro na masiliting electoral board sa mga eskwelahan kan syudad ng Legazpi na nagarapit digdi sa City Hall o sa Comelec Legazpi. Tanganing kuwaon ang mga election paraphernalias na gagamitin sa burotuhan nunya na aldaw. Sa pag-monitor kan DCGB News puun alas 3:10 nin aga sakay nin mga jeep service as in private vehicle service barakot-bakot na kan mga electoral board kung mga balota nagagamiton taud-taud na alas 5 nin aga na iyong tuon kan oras kan burotuhan kan mga senior citizen, PWD, as in mga vulnerable sectors, as in to alas 7 man na aga para sa mga regular voters. Ngunyan ka BBP, padiit-diit, igwa pa man na mga nagpapadagos sa nagharapit sigting electoral board sa City Hall, panganing makuha itong mga balota, kailan sa bago dapat mag-alas 5, dapat preparado na ining mga election paraphernalias sa point sa kada presento. As in dapat, nagka-posisyon na ining gabos. Alagad may mga ibang maestra sa BBP na nag-aaralatan pa sa Antaramon, Muya, yaon to presensya kan chairman sa kada presento naman sa pagkuakan mga balota. Pero sa iba tabi si Henry, nakakatuwa naman, provided na dapat i-contact nila sa chairman, buda may pipirman sila digdi to certify na halimbawa sa sarong presinto kan eskwelahan. Ikuha na si electoral board member na nagkuana kan mga balota sa sistema palang BP, kada presinto may sarong representative o chairman na magkukuakan balota na para magsasaro ka ng presinto. And dagdag pa tabi ibitihin, ang mga nasa eskwela na nasa Halarayo, arugan sa mga nasa southern barangays kan syudad, iyo sa mga mostly na nagkakainunod na magpuro akan mga balota,
dahil ang pagsusok sa mga nakaulan na mga maestra, dapat na kaming mga nasa southern areas, makaskas na sa pag-prosecution kan mga gamit. At syempre, pag biyahe pa sana, sa kauno na ang 30 minutos, sabi mo kaiyan. Ngunyan tabi Vicky, huminasiring na sikadigdi sa Albay Central School. Aha. Bukas na ang mga presinto, Mm. at sinahiling na ito na pigto-transfer na kan mga electoral board sa mga ballot box at sa mga election paraphernalias. And sa nga, mag-alat sila na mag-abot ang alas 5 min pagkaaga, tanganing kay welcome to kung saan may ilit sa mga vulnerable sectors na magdikit sa mga presinto para magboto. Mhm. Ang PBBP, ang initial natong informasyon live ang digdi sa Albay Central School para sa election coverage Karen Ala, CCTV News. Salamat Karen sa report. Hali po dyan sa luwas. Bakit wala to? Ayun. John Bicol 2025. Yan, ha? Alas 4:30 na. So sabihon, mga tugang 30 minutos na lang. Bukas na po ang mga polling precincts para po makapagboto ang mga PWD, mga senior citizen, asin ang mga pregnant natong mga kababaihan. Hindi po sa Satuya na kapalibutan. Bako lang yan sa lugar ta. Bicol Region, kundi mga tugang sa bilog na Pilipinas yan. Joshua, anong latest dyan? Kumusta sa location mo? Yes, Titi. Good morning. Good morning sa mga paratabay. May mga puro insidente diglis sa kuyang area. Paragos man yatong pinagsusubaybayan. Anyway, kami dito, Henry, ibang pa na itong mga barata, inutong ko na pag-inganyar kan Commission on Election of Comelec Daraga Albay sa paagi ni Election Officer Sir Andy Toledo sa gabos sa mga Daragueños na ngunya na aldaw sa pagboto kapiring sa mga voting center kung pwede ating makakaya na maglakaw na sana atin ni kaya na pagdaranin auto o kaya vehikulo pasiring sa voting center lalo na kung ang bubutuhan haramiman sana sa harong atin kayang lakawon. Initaw dito Henry ang naging patanid ni Election Officer Andy Toledo sa gabos sa mga taga-Daraga matapos itong insidente sa Naiya Terminal 1 kung sa inyo sa mga Henry ni duwang nagaban matapos na sagasaon ni sarong sports utility vehicle kaya SUV. Ngunyan, natigil ko yan sigun si Sir Andy Toledo na dahil man tigahagad alagad kung magkagawa na siring na aksidente. Iyo ang tigil ko yan kung kaya ang mga bihikulo kumbaga sigun kay Sir Andy Toledo iwalat na muna sa mga harong sa ilang day magkausa may napagkapiot o kaya surusuan sa mga voting center. Kung kaya sigun pa sa iya, tabang marinis sa tuyang salud na makapag-ehersisyo lamang kunya na aldaw, maglakaw pa sharing sa voting center dahil ang tapiglalawan bagay dito Henry, ang mga voting center, mga eskwelahan, bakit man masyadong mga mahiwason, kung kaya rin mo napiginggan niya ang pagdaranin bihikulo at yung pagparada sa laog kan voting center, buda haralaba ang tilakan na tao. Hindi kayan, ang sharing na insidente kung man sa naiya na nagpakapirilan, nagpakaturindig sa mga tao, bigla sa nang nagkaiguran ng aksidente, sinagasakan sarong bihikulo. Pagkut sa nagkaiguran sa Pilipi Henry, na casualties. Kung kaya ngunyan, halos preparado naman ang Commission on Election o Comelec sa Daraga Albay, kan mga nakaagit ng simana, plansado na, nakalatag na ang gabos, kan mga voting paraphernalias, nasa kanya-kanya ng mga polling precinct, pati ang mga automated voting machine, o kaya ATM, mga silyado pa, bubuksan, pagtaod, pag nagpuuna na eleksyon kami dito Henry, pero ang pangapudan, lalo din sa mga maaramay, at yung maboroto hanggang taod-taod na alas 7 ang banggi, kung kayang maglakaw, halisarong, pasiring sa voting center, di kaya na muna ang maggaraning bihikulo, na hindi makapiot sa mga parking space, sa mga voting center, iwas aksidente, nakapag-ehersisyo pa. Yan tabi dito Henry, ang mensahe sa Comelec Daraga Albay. Diyos Pabila, sige. Salamat Joshua sa report. Hali dyan sa luwas. This is John Bicol 2025. Engaging. In position.
Panagos ka mong nagantaway, matugang di po sa DCGB. Ngunyan pong aldaw na ininin Lunes, petsa 12, mga tugang kan bulan na Mayo, Election Day. Dili po sa Tuya, tabi na palibot. Sa bilog na Pilipinas yan, pipilion niya to, ano? Sisang pipilion tangon yan? 12 senador. Primero, mabuto kita nin 12 senador. Kung di ka mo kinapili na 12 senador, dahil na kompleto, di less than 12, pwede po yan. Pwedeng 2, 3, 4, 5. Yan, pwedeng 7 lang. Ang sa tabi na ibubotong senador. Ikadua, mga tugang, mabuto kita ki sarong kandidato para mayor. Syudad man o munisipyo. Mabuto kita nin sarong kandidato para vice mayor and 8 na konsyal sa munisipyo o kaya 10 mga tugang na city councilors. Yan, ha, sa mga halimbawa Legazpi, Ligao, Tabaco. Tapos diyan po mga tugang sa Kwan, diyan po sa mga provincial government, mga tugang mabuto kita kitulong board members sa first district. Tulong board member sa segundo distrito, 4 na board member sa third district, Canalbay. Yan tabi ang mga buburotuhan ta. Ha? Mabuto kita kisarong congressman per district. Yan, saro sana ang bubutuhan ta. Tabi sa first, second, third, tagsararo lang yan. Tapos mga tugang mabuto kita ki sarong party list. Sarong party list ang ibubuto ta. Ano? Tapos, mabuto kita ki 12 senador. Yan, sabi ko na nga ni Kasubago. Kung pira po ang requirement na buto, yun dapat ang ibuhon nindo. Takon magbuto ka mo, tabi nin sobra. Magbuto tabi ka mo nin sobra, invalido, mga tugang, ansa indo pong boto sa mga balotang yan. Pero ang ma-invalid lang po, iyo itong suminobra sa boto. Halimbawa, sa mayor, naka-shade ka kidwa. Yan. Ang ma-invalid lang pong boto, iyo tabi sa boto mo sa pagka-mayor. Dahil mapapiktado sa ibang mga boto mo, tabi sa balotan yan. Pico 2025. Angel Mustasa, kumusta dyan sa Ayala Malls? Yes, good morning VP Henry. Good morning sa kayang mga parantabay. Ang location ko po ngayon, ako dito sa 4th floor kan Ayala Malls Legazpi, particular na sa Cinemas, kung sa gigibuko na VP Henry, na primerong mall voting kana nasa 547 mga rehistradong botante kana barangay 25 Lapu-Lapu, Legazpi City. Sa observation sa VP Henry, duman sa ground floor sa may entrance, sa luway-luway ng nag-aarabutan itong sa mga butantes digdika na barangay Lapu-Lapu dahilan sa nagkapirang minutos sana 24 minutes na sana bubuksan na po ka na mga teachers na rin bilang masterbing electoral board ining pagboboto para duman sa mga priority, mga senior citizen, person with disability, mga pregnant individuals, and then iba pang nasa vulnerable sectors. Apera kayan dito na nataranta na nag-aarabutan naman itong sa mga regular voters sa tanganing pila na duman sa Ibabaakan Mall. Kabilugan ni VP Henry na 547 mga residentes dyan po sa barangay Lapu-Lapu. Ang niyaon ni VP Henry, para lang sa mga para dangog sang niyaon sa barangay Lapu-Lapu, ang cluster 111, may present number na 0277A, 0278A, 0278B. Ang cluster 112, inyaw nigi ang present number 0279A, 0279B, 0280A, as in ang 0280B. Inyaw nigi sa VP Henry sa 4th floor kang Ayala Malls Legazpi kung kamuan na personal ka na itong mga electoral board, mga watchers, and senior citizen, PWD. Pagtutubutan na tabi si Henry kang security kang mall na luway-luway ng magpasirinigi at the same time, magluway-luway naman si Henry na magsakat digi sa 4th floor ini. Ang pila VP Henry, niya ulit sa mismong hallway kang Ayala Malls, mantang itong sa mga personal kan, mga electoral board, mga teachers ka, luway-luway naman VP Henry sila nagprepara para sa laog.
And then sa hunan VP Henry, ang tutugutan ang direksyon ang abiso kan guard ko duman sa mga masakat dito sa 4th floor kan Ayala mo sa Legazpi, magamit kan elevator para mas madali. Iyo. Pero may mga tao na, ano? May mga tao na? Opo, VP. Asay duman sa mga priority ng mga voters, so nag-arabutan na sa mga regular voters sa kaning pagpila naman, sa kaning pag-abot ng alas 7, sabi na duman, lalo na sa mga kabataan. Madali nga kami ma'am na mga pila. At the same time, di nga kami aabutan kan so grabing init, dahil awig nga, imagine 547. And good morning muna VP, nga unigis na ko yung dating maestra dyan sa Sagbakong Elementary School, si Ma'am Mitch Ande. Para dapat na ni VP. Di kita nahagilap mo niya na Angel na kuwan, ano? Di kita kinahagilap mo niya na taga-Comelec, ano? Pero nakapesto na sila sa ibang mga lugar. Wala pa VP, ito taod, malipat ako ng lokasyon ta, digi po baga sa Legazpi Port, igwadi yung mga Dracula, mga voting centers, ining Ibalon, and then ining Legazpi Port, ining to elementary po ko din sa may St. Rafael, and then mabalo ako duman din sa SM sa Legazpi. Bilang saruman itong mall voting para sa mga residentes kan barangay Kapantawan. Ba't lamang duman VP, may mga kitang Comelec personnel po. Ayun, okay. So yan muna VP ang mga sitwasyon na ligis sa luwas sa premerong pagboto, kantingin sa 47 mga residentes sa barangay Lapu-Lapu, hindi po sa Ayala Malls, Legazpi. Mga dagdag na bareta para sa Decision Bicol 2025 DCGB election coverage. Hindi po si Enzo Mustaza, DCGB News. Salamat Angel sa report. Hali po dyan sa luwas. Iyan ha, nagpuon po ng mga tugang na magparasiring tabi ang tawo. Diyan po sa tuyang kapalibutan. Silensyo mo niyan ang sa tuyang ay ilyonta daw. Kumpira, nakapira. Silensyo mo niya. 3,200? 11,250? Kaya lang ngayon, nawara sa listahan. Dako kasabay sa lista. Nawara sunimi kay oo. Bata mailim. Good morning, Madam Melindawi. Sabi niya, good morning, dato listeners. Vote wisely po. Good luck to deserving candidates. Sabi kan sa tuyang texter, bata ngayon, nawara ngayon sa lista. Kulimang ngayon kami. Salbata na ngayon. Ngayon kami. Sayang ngayon kan 5 mail. Igo na kinagpahabol na ano yan, ha? Igo na tabi ki... Nagpahabol na 5 milyon, may nagpahabol na 5 mil. Pagyari sa maaba ka. Migo, good morning. VP, good morning. Yes, good morning. Istoryan na katabi. Oo. Kaso hapon, Mother's Day, di ba? Iyo. So, grupo na ramigis dito sa lugar may ma-celebrate ko ta. Oo, okay. So, ang celebration nila, ma-order na lang, mapa-deliver Okay. sarong fast food chain. So, okay, mga nag-place sila kan order mga alas 4. Bata, siguro mga 12 sinda. So, dakol sa order. Okay. Okay. Bata, guruto mo na tabi. Pag abot kan alas 5:30, Oo. may message nag-abot sa indahali duman sa... So, fast delivery? food chain. Oo. Tiga-cancel niya tabi sa order nindo. Kada imi na kaya. Ako may gibas. Pero kung kadakol, Ako may gibas experience ako. ano man ito? Ano experience ako ba? Pag sige order ko to, tabi nag-return call na, ay, ma'am, sorry po. Dahil na po kami magkakuha ng order nito. Wala na po kitawo na ma-deliver sa imo. Hi sa mga tao nindo. Duman sa iyo man karamisis. Hi sa mga tao nindo. O to nga siya, nagpirila ba? Iyo man karamisis. Dahil na ngayang rider naman dyan sa indo. Saka baga, saka. So ang ginipo ninda, nag-decide sila, mababa na lang niya kita. Duman na lang niya kita makaraon. So pag-abot ninda duman, mga 2 hours pa nga tabi waiting. Oo. Dahil sila nakakaon. Dahil nakakaon. Oo, 2 hours pa ang preparation and waiting time. Grabe, aday.
O tapos, yung mga kahira duman, nagreklamo na. Oo, oo. Nagpo na daw magrulugad so guramoy. Pipog mo naman akong sarabayon ka naman. Mahal po gunda sa mga kwarta. may kanya-kanyang parang sa kwarta? Mahal po gunda sa daklangkang kwarta. Pagod may kanya-kanyang parong. Hindi sabi, pero naman, mahal po gunda sa daklan. Talaga? Pero na may mga burubay-bay baga sa kwarta. Latason ta kang salbatana ka. Marila, mabuto na kita. Boto na tamata ko na. Bala sa isdarsin ko na. Abay. Abay. Nagyari sa estoy sa to gari tururugon ka mo gari. Gari tururugon sa iba. Sa totoo lang nakapera ka mo. Oli sir. Bayan nga pagparahapot ko nakapera kami basta dakol. Awin na. Magyari sa maaba ka. Ha? Migo! Hello, baby. Good morning. Ano na? Basta ako, ang experience ko dyan, doon first time. Doang first time? The best ka rin. The best Kaya ka. ako punta ko nata. Nata. Primero, mas nainot ka sa kuya for the first time. Ay. Salamat. Dua. Nakingking ka na dagong magupagkaaga? Ano pa? Oh, okay. Jonas, dahil ko, naka-online mo. Nakapon si Henry. Nangalas ka pala. Pag-dua, BP. Back to back. Salbatana kang painggit kang sarawayon ka na. Ang dirty talaga, BP. Simple yun man sana. Pagkalat ka tanao, kami naabot yan. Kung makumpara sa'yo mo, dahil magbuto-buto. Yes. Kaya ka makabuto kang kulog ang buot mo, tayo natake ka na. Nanggad. Nanggad. Tapos mo na, first time, Iyo. ang aldaw na daing topic sa Ligaspi. Yun talaga, Migo. Pero uni pasarap may experience ako, tabi. Migo, nag-upload ka sa messenger ko. Iyop po sa messenger. Nag-upload ka sa messenger. Iyop po, tabi, Noel. Noel, ano man sarap pang experience ako? Ano? Itong Biyernes, Sabado pa, sumibor ko, nagkakalsa kong tabang. Ngayari, may tubero ka lamang na may bid. Apunin nga sa mga barkada mong may tuberong kabirid bid. Inarapunan ko, Migo. Kaya man yun, sir, amigo, ka-available na tubero. Nagpiri lang yan. Buno, sa ibang mga tindahan pala, amigo, nagsararado. Sabado pa sana, talaga, nagpiri lang sa mga empleyado. Paano nga ni, magbukas? Sige, empleyado. Ata na nga ni, warang maserve. Warang maserve. Nagpiri lang sa mga tao. First time, Sabado, nagluwas kami. Puntik di ko sa muya hanggang duman sa mall. Di nga, ako 3 minutos. Wala de. Tapos? Domingo nagsirba kami. Hindi mo kami aray. Dapat na oral daw. Araw kayo na rin. Ako mo ko nang dahil man akong pakinabang. Grabe ang pagbasol mo. Araw mo buti ko nataday ka. Ito yun man sana yan. Ini, pupugaw ako yun sa radyo kaya may na nga yung pagtawi. Awin ba? Bigo, saan ka? Saan ka mabuto? Alas 5 o 5 to 7 ka o dyan ang alas 7? Ano pag-ula mo sa kuya, senyor? Day, managhapot man sana. Bako man na pigdududahan ta kang senior ka na. Gusto sabihin mo? Ikalat pa ako kang second wave. Ano? Second wave. So third wave. Okay, salamat, Migo. Bye. Sarawa kayo nining duwil na nila. Bueno, tuloy-tuloy ang mga balita. Jimmy, nasa linya. Desisyon Bicol 2025. Engaging in station.
Jim, Jim, kumusta dyan? Yes, BP, maray na aga sa mga parantabay. Ang question ko, tayaw na ako digdi sa presinto ko na bubutuhan ko niya na pagkaga. Bako man baga ako disabled, bako man ako senior citizen. Oh, yun na, mabuto ka na. Unya, ma-field baga ako, arayo bagang area ko. Nata, pwede ka na magbuto? Iapot ko nga na. Garuday ka pa man pwede gayon. Iapot ko nga na digdi sa chairman. Garuday ka pa pwede. Oo. Garuday ka pa Parehas pwede. man sa na mabuto baga ako. Ha? Parehas mabuto. Yung nga ni, pero garuday ka pa pwede. Iapot ko digdi. Pagkuntugutan ka, may mapiririt ka na iba. Ha? Kuntugutan ka, may mapiririt ka na iba. Nako mo? Secret nga ni. Ha? Secret. Lato sa takang salbatana ka. Salawa yun. Sorry, Ano sitwasyon dyan? Pero nag-prepare na tabi-BP eksakto alas 5. Maburot. Ikaw na digdi nila kapilaw. 1, 2, 3, 4, 5. Maburot po ka man, no? Oo. Sa lugan ini. Senior citizen ka man, no? PWD. Pregnant. Ako wag pregnant na ako, ma'am. Pwede na gayad ako. Sinabi na. Ano, sir? Pwede na ako? Talaga. Sinabi Rigid na. ako. Alas 7 ako kane. Dahil ka dyan, Noy, makalusot, Noy. Testing ko man lang. Dakula bagang tulak ako. Dahil pwede. Dahil ka makalusot dyan. Ini mga bados. May waiting area man. Okay. Halimbawa, may wikwan, dahil pwede ka digdiparan magpara surosirip sa mga bintana, bibi. Bawal tabi, Jim. Bawal. May waiting area sa ibong na room. Pagkatapos, halimbawa ngayon, dahil ka pwede pa lang talaga mag-picture ngayon, halimbawa, gusto mo ngayon picture, nasa luwas ka ngayon, halimbawa, naka-cellphone ko, may pag-iriba ka, nasa loob sugo, pag-iriba mo, na mapicture, mabuto, picturean mo, dahil ka man pwede clear ining gilid. Yes. Bakwaro kan barangay election baga, na nakakasirip digdi, ta mga anbintana digdi BP, so, sitro baga, salming, mahiling mo, pwede kang pumicture, pero mahalat ka magboto, digdi ka sa ibong na kwarto. Okay. Wala ki mga magasurusirip. Magayon man, the best. Iyo, basta baga magkuan baga, magpasurusikrap. Bawal mo yung magpasurusikrap. Pwede man, magtaga-surusirip, pero dahil ka pwede magpicture. Yan. Okay. So, nganyan, dahil malang riknum pati didi, mariknum pa. Sa mga senior citizen degree, pwede magkadaras dapat may mga flashlight pa, BP, ng mga dara. Yo. Naguringhing kalaman yan kung ano, kumusta nang tig sa banggi na may nga special operation, kumusta nang tig? Nagihiyom-hiyom sana. Demi na simbag? Iriyom-hiyom sana. Amin na hiyom. Uri, ang anong gano'n, mga senior ini, may bados, disabled man ang dahil ako pwede digde. Dahil pala pa pwede ako maatap. Tapig sabihan ka na. Talagang. Dahil ka pa pwede, rayo ka pa. Yan sana, mabalik na sana ako. Okay. Si-set up na kan mga paraphernalias, so machine. Mga alas 5. Eksakto nga lang, basta alas 5, susog sa pinagtalaan kan Comelec, makakapag-puroon na yan, nag-puroon na yun. Anyway, so, dahil mo na ako maka-pull out tigde sa Kamalig area, so, maglibot sa area ko sa 3rd district, yun na nga niyan, alatun na nga na makapag-photo kita tabi BP. Yeah. And, acknowledge naman ng presensya na mga members ng Philippine National Police nag-alaga. Sige, relibot-libot man tabi BP, pati kang pagtaong seguridad, ngunyan na pagka-aga. Parita, okay ang kuryente,
wala si problema. Yan ta BBP yan sa tuyang sitwasyon. Ali digdi ako sa compound kan Kamalig North Central Elementary School. At least nasusog ko na kung saan ang presento ko na kataod-taod pubutuhan. Yan ta BBP yan sa tuyang dagdag na informasyon. Ali digdi sa Kamalig, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Pio. Salamat, Pio. Salamat, Jimmy. Desisyon Bicol. Sa report. 2025. Hali po dyan sa luwas. Mientras tanto, 6 minutes na lang. Bukas na, mga tugang at mga presento para po naman sa mga senior citizens, mga vulnerable groups, mga pregnant women, as in mga PWDs. Maramong tarawan sitwasyon sa Southern Barangay Caligaspi. Kasabay si Paringal Armario. Good morning, Paringal. Salamat, Pade, bukas na ang Borotohan. Pero may mga dai pa inabot. Paipit. Iyon yan ang sitwasyon sa ngunyan dahil kasubanggi na mumonitor ta na namburong-buronggo na. So iba na dai inabot paipit kung sa maduman mismong nagdidirekta na sa kandidato. Kaya kulog kipayo na kan kandidato ang ibang botante. Yun ay so tundag tabi pa de kan mga botante na abigapon tang paling-paling o mariw-mariw na before pa dahil na check sa indang loyalty kung saan talagang grupo politikal. Kaya pag-abot kan ultima ora nagkawararamin biyaya. Maski na nga ni taliwas ini sa kampanya kan Comelec kasi iba pang grupo na kontra bigay. Pero actualmente talagang nangyari ang matinding bigayan sa mga botante. So far na yan, bigdi sa southern part kan Legazpi, dahil pa man masyado nagpapara hiriro sa mga botante, nagrasikaso pa sa indang mga harong. Dahil pa kaduman na akwal sa voting center, monitor sa kakanda sitwasyon bigdiman sa palibot. Kaya so far na kitang masyado pang nahiling na pagburong karasang dan tao kasi rin sa voting center unless sa iba na mga senior citizens na PW na iyo yan at priority mo niya na 5 to 7 o'clock in the morning kan Comelec. So iyo yan ngunyan ang kabagsakan dami man may mga special operation, kanya-kanyang kandidato, may mga special operation sila. Kaya ngunyan, so iba, nagkapira pa talagaan dahil inabot. Kaya nabigapon na paipit, pero sa iba, kampante na sila and ready na to go. Pasiring sa mga voting centers para bumoto kahit sa indang kanya-kanyang kandidato. Okay. Kaya dami ang sitwasyon di Southern Part ng Legazpi, Alarmario, DCGB. Salamat, Paringal. Desisyon Bicol 2025. Engaging. In position. Tuloy-tuloy tayo, mga tugang. Election coverage. Sa satuyang Decision Bicol, special coverage kan DCGB ngunyang pong panahon kan eleksyon. Sana po makaboto kita nin tama. Sana po makaboto kita nin maray. Ronald, so DCGB live up tada tabi. Di nadadangog kan mga parantabay ta. Onder na ngunyan. Sige daw, taon ni may connector sa kuya ha. Importante pala sa inyo na ano yan, DCGB Live App. Iya po, pasensya na po kamo sa nagpapalap dyan. Okay na tabi, sabi ni Ronald, pakitry daw po nindo na dangugon mga tugang ang sa tuya tabi na DCGB Live App. Yan. Wala, Nald? Wala, pakicheck mo daw tabi. Pakicheck mo, wala eh. Wala. Igwa sa imo? Igwa? Nata sa kuya ta wala. Sandali lang. Alright. Ayo. Hello? Good morning. Good morning, boss. Bo. Ay, Seni. Bert Mendes po. Ay, Bert. Ay, salamat amigo. Mga tugang, si Bert Mendes. From Rawish Elementary Yes, School. sa dagdag na istorya mo niya na pagkaaga. Bert, good morning. Go ahead. Good morning, Tabi sa Kubos. Election day. Yeah. So, ako digdi sa Rawish Elementary School. Peaceful man po. And hindi na pang mga precincts digdi mag-accept po kay mga botante. Ayun. Ito po dingding 7 clustered precinct. Opo. Sa clustered precincts po, iko kay mga limang mga presinto po. Balo ko po i-total po so kada
cluster, Opo. nasa 1,100 plus Mhm. voters po kada clustered precinct. Opo. So, meron, ikaw na po digdi mga senior citizen, PWDs, ada na pong magboto. Siguro po kada presinto, ikaw ng saru duwa pong maboto. Ano itong ngayon si Ma'am Nelia po? Opo. Ma'am Nelia tagasin ka nga ni Madam. Ano man tabi ang namamatian mo po ngayon na election day? Ang namamatian ko po, tigagad ko sa Panginoon na tawang kami si Maray na kaisipan. Tapos, pasabngan kan Panginoon na wala ki ribo. Nagibo ka po, nagibo po kakilistahan para di ka Ay, may listahan po ako para di ako madipisilan. Ayan, sige po, di mo napagbasahan ko sa nasa listahan. So, thanks po po digdi, ikaw po si Daddy, ready na po sa holding area digdi, kada clustered precinct, Ay, very holding good. area, kung bakul na po ang maburuto, lalo na siguro pag lampas alas 7 po, ikaw digding mga holding area, ready na po ang mga tukawan. Yan. So, Yan. Okay. mga watchers, and so mga day po, digdi nakukuha sa mga pangaran ninda, may voters assistance. Ay, very good. Magayon. Very organized. But very organized man yan. Saka well-lighted po digdi, maski alas 4 pa sa nakasubago. Maliwanagon po digdi. Yeah. Opo. Okay. Kumusta ang kwantabi, ang ambience tabi yan, Bert? Malipot? Mainit-init? Kumusta? Actually, medyo maduro, mainit-init na kiliit, BP. Yun, tas siyempre, malingahot man talaga pagkaaga, baga, di ba? Malingaot, BP. Okay. The watchers, ready na po. So mga teachers, nagtaon na si mga instructions kung ano mga bawal, ano mga pwedeng gibuon ka mga watchers. At pinaluwas sa mga watchers, tapi pa-prepare na po sila na magbantay dito sa luwas. Okay. So pagkahali, DPP pa duman naman ako sa Bukpong Elementary School, ilang naman po Yeah. question. Opo. Pero ang alas 5 na, Bert, nagbukas sa tabi, alas 5 na, eksaktong alas 5 na eh. O bakit bang oras hindi dyan? Nag-open na. Kaya po, nag-ready na po. Very good. Okay. Magkapo na sila. Good. Okay. Okay. Kaya po. So, dito po yun sa Route Elementary School. Sa balat po. Thank you so much, mga tugang Bert Nunez, sa dagdag na informasyon. John Bicol, Kanya na pagkaaga. 2025. Engaging institution. Ang kariya ni Bert, iyo tabi ang Bugtong Elementary School and Rawis Elementary School. Yan tabi ang sa iyang area. Desisyon Nababantayan. 2025. Bert Nunez, ang satuyang pag-iriba tabi sa 12 o'clock newscast. Mientras tanto, aramon tado ko nagpo ng butuhan dyan sa mall, Ayala Mall. Angel, kumusta dyan? Yes, so good morning, VP Henry. Good morning sa kayo mga paraan tabay. Yaw na ko ni VP Henry sa Ibalon Central School. Kung saan sarong minuto na sa VP Henry, mapuon na itong pagpapaboto duman sa mga senior citizen, mga nasa vulnerable group. And then, ngunit na pagkaaga VP Henry, kaurunon ta ang school principal at the same time siya ang Department of Education Supervisor Official o DESO, si Ma'am Auntie Melissa Carretero. Tanganing hapon sa VP Henry kung anong mga barangay ang nakatalaan na magboto ligdi and then mga perang botante ang maboto. Good morning po, Ma'am Melissa. Nasa ibong na linya po si VP Henry sa DCGB. Ma'am Melissa, good morning po. Good Oy, morning. ma'am, kumusta po kamo? Okay lang po. Ayan, di pa mali ka mamabuto ko niyan, ano? Mamaya pa po ako Dahil pa sa edad. Bakit pa? Dahil pa. Kumusta ma'am sa paghanda ninyo tagari? Tama ba? First time yaong kamo sa Ayala Malls tabi? Hindi po kami nasa iyan. Saan po? Okay. Sige po, go ahead. Kumusta po kamo dyan? Okay lang po, sir. At managarabot sa mga nasa pulling place na naka-assign. And then kami din, asap talaga. Ayun. As early as 3:30, yaraw na po gabot dito. Opo, oho. Pero ma'am, ang estimated registered voters na madyan ngunyan sa lugar nindo? As of now, day pa ako po nag-inigot na aramon po mga population per barangay. Iyo Pero po. may tulog pong barangay po, digding maboto, nakasay digdi sa mo, dinagaan, north, and Orasay. Orosite. Opo.
Ayon, oo. Ikaw ma'am, pero halos gidako na siguro ang eleksyon ang inagihan mo po, ano? Bilang school DepEd official, ano? Yes po. Oh, pero ano ma'am, tama ba? May mga nahiling kang pagkakaiba kang inot ng mga elections po daangon yan, lalo na sa pag-atab pa sila dyan sa eskwelahan? The same din po. The same din, ano? Ang mga teachers talaga, aratabon talaga sila. Iyo po. Oo. Okay. Good luck, ma'am. Unless may mga preparations po kamo na pigigibo sa lado kang DepEd tabi. Naka-ready man po kami. Mm. Pati po so polling place map may yaw na po sa may gate. Mm. And then so mga support staff nandito na din. So okay na po kami dito. Very good. Okay. Ma'am Melissa, salamat pong maray. Ingat po kamo. Opo, thank you so much po. Apo. Angel. Yan, VP, si Ma'am Melissa Cayetero sa ang DESO. And at the same time... Alas 5 na ba, Angel? Kumusta? Opo, Nag-announce ng open na ang polling precincts? Actually, VP, yun ako dito sa may presinto ka na barangay Bunota. Okay. And then may duwa ng senior citizen na palaog digdi sa voting precinct mismo. Invitation inibisihan rin na nagpuna itong pagpapaboto digdi sa mga padabatang senior citizen at the same time to mga nasa vulnerable sectors. Na parang digdisihan ito, medyo liit pa lang itong sa mga nag-aarabot ng mga senior citizen, particular na luway-luway na sindabisihan din ko para laugis sa mga classrooms. And ang kada mga voting present sa VP, may mga holding area ini. And bago ka man maglaugis sa mismong campus kang Ibalon Central School, duman pa sa na VP sa gate, may nahihiling ka na duman si mapa kung sa kang building, anong numerong building ka maduman, dahilan sa kanit sa tulong barangay digdipuan maboto ining tinagaan buonot asin oras right. And attentive DDG PNV and mga personahes na legacy PNP and then itong sa mga augmentation na nagbugtak na sila ng mga personality para man po sa security sa mga maboto. Okay. So, as of now, VP, natupuan itong pagpapaboto, itong mga nasa priority. Iyan. And Okay. then, mabali naman ako VP location duman sa Legacy Port Central School. Iyon. Legazpi Port. Yan. Apo. Okay. Diyan sa Ibalon, baga sa ibong mo sana? Apo, VP. Siguro Oo. na plus na ako VP mag-walking. Actually, garo kay pan mo yan eh. Tagari, medyo gari, sabi nga, ikan mga gurang kampanahon, nagaganar ngayon ang gabat mo. Nagaganar. Tapos palang VP, sarap pa lang sa nakaraan ko digdi, nagkaduwa ng lugar pag pinasyaran ko. Itong sa mga listahan, kaya itong sa mga rehistradong botante, mas madali mo yan VP ang paghanap dahil may mga pandok. Itong may picture. Opo. Okay. Kaya mas madali itong sa paghanap. So, kung medyo malabo-labo na ang mong pangiling, anak pa mo sa nasa picture mo. Sorry. Picture. Okay. Yung manang Oo, ano. yan VP Henry and mga dagdagang Dahil informasyon. man ka nakipinsan nga so nagboto naghagad, hihagad ang kung ano. Dahil man ano. Ano ba baga, pag dahil midbid, hihagad ang KID? Dahil man VP, as long as na basta aram mo midbid na ano. Dahil man certain kinag-challenge number mo. naman sa laog na ika nga Angel Mostasa, kanata nga ta. Ang ngaran mo Ibang nga ngayang nga pasok si mo. Kwan nga ika, si ano nga una nga si ano ito. So to bagang itong bata ni Kwan, so bata ni Rocco. sir. Rocco sa artista. Si kapandok mo ngayon si nalingawan ko lugod sa kapandokon mong artista. Di bale, basunod mo sa nang report. Sige, tayo sa VP. Okay, sige. So, yung VP ang mga sitwasyon talibihali sa Ibalon Central School with Kuya Boy in Ramos Tagad. Desisyon Bicol 2025. Kapandok mo ngayon. DCGB Election Coverage. Thank you, Angel. Pagkalapalan pwedeng ininal na kung pahampangon mo so kuan sa ibong ta. Nagsagrat so alon ko kasbaw kay pagkapon-pon kong alas 4, medyo high pitch ako Nagsagrat so alon ko liluwayan tayo bata 24 oras kita ngunya na magangala-ngala. Mga tugang dili po sa estasyon kan DCGB. Alright, duman daw kita kay Karen.
Aramon ta daw ang location ni Karen Alang. Ngunya na pagdaaga. Alas 5:07 na. Gusto sabihin, ang halos gabos na mga presento mga tugang bukas na unless may problema pa. Tinda na na-experiencean mo yan. Buda, baka may ma-interview ko diyan mga pag-iriba na first voter. Sa first voter, i-live ta daw, interview ta daw kung pwede sila magtaram, kumusta ang experience ninda sa pagboto. Kailan paghapot kung isang binoto? Kumusta ang experience ninda sa pagboto? Karen, go ahead. Yes, VP, sa ampang mismo kan mga poll watchers, luway-luway pang tiga-demonstrate kay itong mga electoral board dito sa Albay Central School ang pagtarakot kan mga wiring sa automated counting machine. As in, supapil bagatang VP, nag-resibo na itigdalaag sa ETS. Talaning sigurado na mga electoral board malimit ang kamot sa mga siring kaiming sistema. Tapos VP na mga presidente sa Albay Central School, nakatutok pa sa mga sa mga electoral board sa pag-assemble kan mga PCOS machine. Bago ang ini nga pagburutan nga sa alas 5 naman sila nagsuo na pag-assemble pa pag-ipipitipan mo yan. Diba, pag-check sa mga automated counting machine. And dito pag-ipipit, ipag-verify pa. At yung talagang very transparent pag-iping mga electoral board, sa kada may diburuksan, iharampang nandun ang mga poll watchers na iningaya kamo makakapag-justify na siglado ini bago ni official na buksan kung ibuksak sa mga counting machine. At pero kailan, habang sig-ayos sa mga electoral board sa mga parapernalya, sa mga senior and PWD, sa larong naman na naghahalat, naghahanap ka sa ibang hapito, diba, naghahalat ka, bago kailan na ito maburutuhan, sabi ko nga VP, diba, pagsiset pa ngayon sa mga electoral votes, sa mga automated counting machine. Ngayon, sa lahat kung tiraan mga barangay na maburuto dito sa Albay Central School, anong na mga barangay sa Legazpi, ang maburuto pag-ibig na kay Timot, ang barangay 13 Silawit West, barangay 14 Silawit Poblasyon, barangay 16 Silawit East Poblasyon, barangay 16 Silawit East Washington Drive, barangay 17 South Street Silawit, at barangay 18 sa Baclan West. Kaya expected pa ipitin na wala ko ang inikita dako ng mga tao pag uminabot na alas 7 na voting period kan mga regular voters. Yan mga tagi, ano po Aha, Shara. Karen, Yes, Bigani. ano, kumusta ang kwan dyan? Kumusta ang pila kan mga priority voters ngayon na sa oras na ni? Man pa di VP, tuminong man siya and well-organized man siya. At sa mga nandito, ang mga nai-visit hospital, kataklansa ito, may mga assistant talaga. Kasi ito din na nakatalakaw, medyo ano na ang pagkilig ka. Pero tuminong ang mga pamaran ng araw po sa mga list of voters, kahit ano kung ito ano na assistant, kung nagsipa, dito sa dito, ay naanak ko mga presento nita, dito ko nandun, kasi hindi ko sa ito yung albay sa nag-assistant sa inyo. Pero may mga assistant ko sa dito. Hindi ko ba na desperation na mga kung tinag nag-isip, kung na-electric ang mga elektron sa Rosbuwan, Sudo, Kapat, Sina, di ba sabi na pagkatupad ko, di mga kilokulon, sa kada-isip ko ang mga lakasip. Kung nasabi-isip, ano pagkatupad albay sa Sudo, yung parang ala, ito. Salamat Karen sa report. Desisyon Bicol 2025. Sige. Padagos kita magatugang sa mga ano yan sa tuya tabi ng mga sitwasyon sa kapalibutan. Alas 5:12 na. Kung sabihin mga tugang nagpo na tabi na magburutuhan. Nagpo na tabi na bukasan mga tugang ang mga polling precincts para po sinda makapagbuto dili po sa tuya na nasyon. Hello? Hello, BP. Morning. Sa pagboto ta. Ano? Guide lang sa pagboto ta. Igwa ba kayo ng master list na picture taram kang reporter mo? Master list? Oo. Oo, sa luwas. Correct. Yan sa pintuan. Ilunguna sa ninda BP duman. So, number ninda. Taka ninda na mo dipisiran maghanap. So, yaon duman sa laong. Iyo. Maray man na mention mo an. Duman baga, nabasa mo bigyan sa voters information sheet? Iyo, igwa. May instruction baga duman na pag nahiling mo sungaran mo nga anong precinct number ka, nahiling mo sungaran mo, tuumon mo sa number mo kung ano. Iyo, Hanapan kan mga electoral board, so number mo duman sa master list. Iyo, kita baga paano? Pagkain sa naharam ta na ta, ang pangaran
banta, especially digdi usupig tao kang Comelec baga. Yes. Kitang number duman kung anong numero ka. Eksakto. Tama, pare. Since number sa nangyaon duman, kung nag-relay kita duman, maaloy ka duman sa laog. Yeah, tama ka. Okay. Iyo ba sa Very good. Very good point, Migo. Thank you, Migo. Thank you, very good. Tama itong sinabi ni Noel, mga parantabay. Tama po itong sinabi niya na dapat paghiling mo duman sa paglagom baga sa classroom, diyan sa polling precincts, ilingon mo na tabi iso ngaran mo ngaya Maceda Henry, ara kasurat kan Maceda Henry. A family name mo na, naka-alphabet yan, alphabetical order yan. Family name, tapos Maceda Henry A. Yan, tapos may corresponding number duman. Ako nga naigwaw ka yan, tinom ko na sa number ko eh. Yan, hindi ko tayo, dadara ko sa voters information sheet ko na si Bali sa Comelec. Tapos itong number na ito, itatara mo duman mga tugang sa electoral board. Itatara mo duman sa electoral board. Kaya mas madali mo mananggad na makuha so sa imong pangarap. Right? So mga special sandali lang. Guide lang tabi sa pagboto, pag nailing ninda ang pangaran ninda sa official voters list, dapat tuom ninda sa number ninda para matabangan man sa mga official para madali ang pagboto kan lambang saro. Tama. Thank you, Noela. Nag-chat ka pala. Pangyayari, nag-uruli na so iba, tapig haranapan ki senior ID, magdarada ki ID, so alalay. Sa ni Manong Edgar. So ibang senior citizen na nagburoto, naguruli na tapig hanapan ki ID. Pwede mananggad ta. Igwa kaya ki mga tao na maski mga tugang na ang itsura bako pang senior citizen. Igwa ki mga seniors nang itsura gari bako pang seniors ang itsura, di ba? Igwa man ki mga bako pang seniors na pag nahiling mo gari senyoro na. Pwede mananggad ano? Dapat mananggad may ID. Priority sindango niya na daw, Negative tabi hindi si GB. Talaga. Sige, amigong Jonathan. Okay na, ha? Sige, tabi, Good luck sa kabos. Na mga maburoto mo niyan. Good luck tabi sa kabos na mga nagpiprepara sa pagboto mo niya na daw. My vote is guided by the scout oath and law. Yan, magayon nun man so. Padara sa kuya ni Sir Tony Reyes. Maray na agad tabi. Sir Tony, good morning. Tabi sa imo. Salamato na maray sa informasyon ko niya na pagkaaga. Okay. Joshua Bino, location, kumusta dyan? Yes, Pipi, good morning. Good morning sa mga parantabay. Ang boto ko, sagrado. Okay. Yaon ako digdibit Henry sa Tagas Elementary School sa Barangay Tagas sa munisipyo kan Daraga Albay. Kung ang Barangay Tagas, iinian pinaka-dakulang barangay digdito Daraga Albay in terms of voting population. Kunyan tabi si Henry, alas 5 ang pagkado sa Sibagukan, eksakto, magbukas ang mga voting center digdito na sabing eskwelahan. As in, may nakaroon akong sarong senior citizen, nagsayo mo garing na magka-introduce sa radyo, pero sikod siya iya, magayunon as in marabas experience niya sa pagboto niyan. Ang kinamarayan, bago magpuon so pagboto nila, nangadjik mo na sa mga electoral board. Ay, magayon. Nakasabay pa sila sa pagpangadjik. Magayon. Kaya marabasan sa nagaan, si Tatay, maray na aga. Sige, sabi na po ako sa DCTV. Kumusta po sa pagboto mo niya na aga? Tapos na, nakaboto na siya? Okay man, why? mga perang minuto po sa pagboto mo? Mga 3 to 5 minutes. Sabi ni Mami ka sa bago daw po, nag-puon sa burotuhan, nangyari mo na, no? Yes, oo. Magayon. Because to be guided by the Holy Spirit. Very good. Anong barangay sa Joshua? Mga nag-antabay, mga staff, Tama. they need that. Opo. Anong barangay siya? Si Tatay, Barangay Tagas. Tagas Daraga Albay. Opo. Oo. Ano, kinumplito niya so kwan? Kinumplito niya so na-shade sa mga gusto niyang butuhan? Kumusta Tatay sa pag-shade mo? Nakumpleto? Hindi ako Tatay, no? Call me sir. That is universal. When you talk with people, pag mail, sir, maski ano sila, tricycle driver, galit ako, sir. Mag-sorry ka na tabi, Joshua. Mag-sorry ka na tabi. Sorry na ako, sir. Oo. Sige. Kaya in the media.
Kumusta sa experience Thank you very niya? much po, sir. Sure. Alright, sige. Si Sir, taga-digi sa taga. Kinumpleto niya so ngayon, halimbawa ang iya konsyal, 8, nakumpleto niya. Iyo, kompleto niya na. So si senador, Iyo. naghali na. Ito na, may kauron na so, ako so nag-ali na. Okay. Ayun, sabi, anyway. Abo ko magkaraw mo niya. Ikaw man kaya man na. Baka kaya aki uban, tinirada mo man kitatay. Seniors ba ya? Awi pa rin na di. Senior 5 to 7. Buda, ako kaya baga nadadangukuan sa mga teenagers na ngaya. Pag may edad na, ang apo tatay, nanay, di ba? Pero siya, it's okay. That is well noted. Okay. Ano pa? Anyway, pera lang ito kaya so duwa na pinaka-inoton na nag-boto. Mabali ako sa ibang presinto. So iba kaya Saan ka? Tagas elementary school ka? Tagas elementary. Tagas elementary school kami si Henry. So ibang mga polling precinct, yaon sa mga watchers sa law, tiga-explikaran sa mga members sa electoral board, mantang data man, so mga nagpakapiri lang senior citizen para si Henry. Pero talagang ang sinamarayan sa pag-retire ta, very smooth man ang dalagang digdig sa Tagas Elementary School. Iguan na pinagkapira, na ito duwa na sila tapos sa weekend, so nakaurong sa babae sa bago, bila sila nakaurong tamat on air na lalaki. So far, ayun yun. So pag boto ninda, 3 to 5 minutes, tapos natulos nyo pa dito yun, nakaboto natulos ninda. And mahilig pa man kasi bago, kaya palang silinsyuhon sa mga polling, sa mga polling center, bago nag-phone palang so kunyan, pagboto sa mga senior citizen, nangaragit mo na sa mga electoral board, sa mga maestro na nag-serve na nila election. Okay. Ayun, sabi, dito, na dagdag niya itong storya, live with sa barangay Tagas, Barangay Albay, Diyos Pabino. Salamat, Joshua Sarifo. Hali dyan sa luwan. 20 mga tugang makalipas ang alas 5 nin pagkaaga. Aragos ka muna nagantabay mga tugang sa tuyang mga pangyari sa tuyang kapalibutan. Hindi po sa Decision Bicol 2025. Pero taon, makihapot daw kita kay Pading Markong kumusta ang mga sitwasyon sa lado nasyonal. Kurigwa ki mga kababalaghan, na mga 4-5-30. Aramon ta daw diyan kay News Director Mar de la Cruz kung kumusta ang pangkabuuan, pangkinaban, pang-nasyonal. Pang-nasyonal mga tugang na mga burubareta. Kung igwaman, kung massive man sa ibang mga probinsya, analigado na mga vote buying. Pagkatuya, tabi na palibot. Kaya, ano yan? Araman taman. Pero tabi, si Pio Fernandez, mga tugang may dagdag man na report. 21, makalipas ang alas 5 ni Naga. Hello Pio, good morning, kamen. Yes, VP Henry, good morning sa mga parantabay. Ang location ta, digdig kita sa Albay Central School, Manta, VP Henry. Yeah. And nakatapos na kita ka sa tuyang obligasyon para mas na magboto ngunya na eleksyon. Nagpapayong ka, nakabuto ka? Pinuraratan ko baga so digdig sa pinto, palago niya ako tayo na eh. Pag burarat mo, automatic. Kinarayan mo gayon. Roger. And Ayos. makaskas man yan tabi VP Henry. Siyempre, so mga nasa priority bagaan na sistema. Yeah. And napag-araman niya to digdi sa pagipag-ulay niya to sa mga membros kan board na itong sa mga senior citizens sa VP Henry na di makakahabol mo niyan. Dahil na mga hulugan na dahil na sinda ako Correct. taon. Roger, and taon-taon isasabay na sinda duman sa regular na voting time. Yes. And igwasin na din priority lane tabi VP Henry. Kung mangyari, nakapila mangyari siya sa priority lane. Roger, sa tabi VP Henry. And
panaro kana volume na madigdian na abot kan mga botantes tabi Henry. Oh. And pag surat itong sa pag sa duman sa panuta minakonsumo man ning mga daingani minababa sa 8 minutos tabi Henry. Ayun, oo. Roger, so yan Pero siguro kung daw mang kumpleto, mas madali, di ba? Roger to that Henry. Roger, so may mga iba lamang may makahurong kita digdio na hello sir, madam, good morning, mabuti po ka mo? Sige. Kumusta ang eleksyon nindo ngunyan tabi? Inang experience nindo ngunyan, kumusta? Kung magkukumpara sa nagaging mga eleksyon? Pero mas peaceful po ngunyan. Mas peaceful ngunyan. Kumusta ka sumagi? May uminabot sa indo? Igwaman po. Nakula. Bako man po. Tama lang. Ano ginamitan nindo? Ano ginamitan ka sa uminabot? Wala pa man po. Ano po ko, ibubuto mo so yaon duman sa nakasurat sa nagpaabot sa indo? Depende po. Iyan ang the best sa simbag. Salamat kami. Salamat. Di ba? Yan ang the best sa simbag, Pio. Yan ang the best. Madali tao. May magkakahurong kita ining lalaki niya. Tira. Ano nga mo tabi, Tiyo? Hindi mo siya katabi. Lipid mo? Sabi ni Henry. Oy, Chonol. Good morning. Maduman kami sa ipon kang kahita. I-drink kan ini kan sayang agom. Ayun mo man. Ano Chonol, si Henry. Hello, good morning Henry. Good morning, Chonol. Kumusta? Mabuto ka na po? Tapos na po. Tapos na? Oo. Kumusta so experience mo sa pagboto? Ay, mararahay siguro ako per yan. Kaya lang dahil pagkape at abunong kami sigdiyo. Grabe, kape at bigana po. Ano po, nakapilang minutos ka duman sa laog, kam presento? Pag-alabig na sa 5 minutes. Iyo. Pero may kami sa Lapiyo. Oo. Kinumpleto mo sa kwan? So, ngalibaw nga 12 senador, 10 konsyal? Namili sa kung gusto kong magluwas dyan. Oo. Kumanta na talaga. Kung gusto Deko kong na, magluwas. deta kan hapotong kung ano so kaugmaan mo taba ka. Isikreto mo na lang kay Pio. Iyo. Kung bago ni mas puro kayo pa kung yan. Aya. Parehas mo mamba ka. Damay-damay lang kita. Ayos ka. Okay. Sige po, salamat. Jonol and si Madam. Jako hindi ngarakak mo man nakalaog na sula nga dumas sa ngimuti ako ni Nailing mo. Good morning. Good. Oy, auntie. Good morning, tabi. Ano lamang? Kaboto ka na? Opo. Ay, wow. Kamusta? Ano po ang experience mo sa laog? Makaskas ba? Ayos, magayon, makaskas. Oo. Mas magayon na atab ang mga seniors, ano? Opo. Kadaglan seniors ang yaraon digdi. Iyo, opo. Ano po, mga perang minutos ka naman sa estimate mo? Ay nga ni, di ito man. Oo. Kumpara kang inot na eleksyon, ano hiling mo? Mas maray na atab ang seniors, ano? Kumpara kang inot? Mas atab ang seniors ang ngunyan. Mas magayon, ano? Yes po. Mas makuan. May pangkapi ka na lamang dyan? Wala pa. Ah? Bigalat ko si Pio. Okay. Sa 2028 pa ito. Sige po. Okay, Thank sige. you, Tabihan. Alright, sige po. Ay, tabi. Sige, thank you. Yung tarata, Bibi Henry. Hindi nagkayab-kayab na ini mana. Good morning! Mapagkanon kaya di daraplos na ako. Di daraplos ka. Di mi nakukuha so ano mi? So? Anong barangay ka mo? Barangay 16. Barangay, anong numero? 66. 262B. Di ko alam. Doon siya naman ang voters information sheet? Madali, unita sa DCGB ka. Sige. Dahil kayo nabutanin so BIS baga sa voters information sheet. Wala. Dahil kaming na-receive duman. Ano siya naglibot ka sa banggi? Awara ka mo saro. Di dahil ka mo kasubanggi dahil ka may nabot. Kalma. Iyo. Aputon mo kung sino ito naglibot kang uminaging alo. Dahil siya tinaramang konsensya. Sulider. Aday nga, nagdasay na po. Wala. Talagang wala. Sa mahanap talaga sa kung dyan. Saro na duman. Ito baga 16.
Oo. Ala, talibutan ko na noon. Sa batahan ng Oo, lima. Sarap pa dito ni tabi to. Okay. Ano yung sarap ng PWD ni tabi. Nasa kwan kita, sa radyo kita sa DCGP. Tapi nagpili kitang mga senior sa PWD talaga dito rin. Yeah, good. Yo, tama yan. Tama yan. Good morning, Sir Dayson ng Pangaran Tabi. Sa DCGP kita, kumusta ang experience mo sa pagboto mo niyan kumparado ka nagkaging mga eleksyon? Sa yan, madali man, makaskas. Kaya lang, dapat talaga magdala ka mong mga lista para di kita madipisiran, di kita mahaloy ng pagbuto. List, ano sana, palo sana kang palo kang, ano yan, sinong bilog. Pero ang pag ano ta, tabi sa tahaw, sa pintelpin, minawagas. Kaya dapat ta sa tahaw, ang ano, duman tayo kaagyo na. Ilot doon tayo sa pintil-pinta sa bilog. Tangali pag nawagas. Ilang tabihan masasabi ko sa inyo. Depende na ka-monitor sa tuyong amigo. Sa panani, para tinday ninin manok. O, dyan sa albay. Pinasiguro niya pala sa pag-shade niya, di? Siyempre, tabi sa... Pinasiguro? Oo, magil sa kung kita. Kumusta man dapayo so kang minaging aldaw nag-deliver? May nag-deliver da. Igwa po. Apo ta. Okay, sige. Ibinoto mo so sa napaipitan, ibinoto mo. Ano yun, ako sa totoo lang, so nakalag sa puso ko. Ay, maray man simbang kayo. Ikaw ako kay pero ilinago talaga, so nakalag sa puso ko. Pag ang gusto sabihin ko ito, yung yan ay ang iakag ko. Iyong nailag ko. Kaya ako nagpili kung ano man ito. Dumal lang ako. Ano ginamitan mo kay Pongso na kapag-claim? Pandagagay sa kapital. Anong kolor? Bala na. Sige sa pili ko. Salamat kami. Okay. So yan Bip Henry, ang sa sitwasyon ligdi sa albay. May nagradig ligdi sa to, sir. Sir, anong concern tabi, sir? lang po sir kung ano, 5 to 7 senior tapos PWD. How come na kung rapang nakalinyang PWD tapos senior, di pwede magsingitan regular? Ay, ganda eh. 7 ito, 7 a.m. ito tabi, 7 a.m. ito. Tapos regular na voting hours na. Kung rapang nakalinya na senior and PWD, di pwede magsingitan regular. Day po talaga. Day po pwede. 7 talaga po ito. Pero Alas 7. Alas 7 talaga po ito, sir. So alat-alat, madali naman sa nabaga. Okay, kung harap ko lang nga kayo nga yan, Luminya na duman sa regular. Oh. pag wala pa rin ko niya sa alas 7. Talagang alas 7. Sige, thank you. Saan ka pong lugar tabi? Sa Garigi po sir. Yeah. Sige, thank you. Magkakaparangay ko ni Bip Henry. Siguro mas marami yun naadalan pa sa next election, ano? Iya po. Kung kita ng mga daypang senior, pwede nang sumingit. Ade. Roger, Bip Henry. Yan, okay. Roger. So yan ang sitwasyon na liligdi sa Albay Central School. Nagkasabay nga ito nakaulan ng mga botantes. Ako po si Pio Fernandez para sa DCG Presil OKFM Decision Bicol 2025 Special Coverage. Desisyon Bicol 2025. Salamat Tio sa report live from Albay Central School. All right. Hello, good morning. Morning, BP. Yes, sir. Bert. Sa Rawis Elementary School. Yes, Bert. Go ahead. Anong latest dyan? Si Ate Nelia po, katatapos lang po magboto, Sir Henry. Ano po siya? So, sa mga pinakainot digdi. Aha. Good morning po, Ate Nelia. Good morning. Good morning, sir. Good morning, Chanelia. Si Henry Maceda po sa DCGB. Dati po kami nagdadangog sa imo. Ay, salamat ton po. Kumusta po ang experience mo sa pagbuto niya na aga? Maugmahon, sir. Maugmahon. Maski di ako matawang kay kwarta talaga. Obligasyon ko magboto. Ay, yan ang gusto ko sa imo. Tinauan ka o dahil ka tinauanan, nagbuto ka ngunya na daw. Di ba? Ano po? Opo. Ano po, gari maray bango niya na naatab ka mo mga seniors, kan mga uminaging election baga, sarabay kita dyan, pero ngunya naatab ka mo, ano po ang hiling mo? Mas maray ngunya na di? Pag
naatap ka ta mapresko. Kung Oo. sa ano pagasuhangin na blessing kan Panginoon, naabot ko. Yes, yes. Magayon yan. Ano? Oo. Ano po? Kinumpleto mo sa dosing senador, dahil man? Eh, pinili ko lang, sir, so ano. Sa mga anum sana. Talagang tula sa puso ko. Yes, yes. Sa Legazpi Baga, ang bubutuhan tang kudyal, 10, pero po so na pili mo. 5 po sa nang pinili 5, ko. oo. Dati na taon man, sir, ang ubos-ubos biyaya. Sa masunod naman sa iba. Virus man. Yes, yes, yes. Okay. Chanelia, salamat po ha. Mabuhay ka. Oo, digdi po sa rabis mapresko. Yes. Biyaya. Tumino. Dit, Chanelia. Oh. Di ako mahapot. Mahapot ko lang. Di ko na dihapot sa ibo. Sige na, sir, rapot na. Dahil man ako kunya na tao. Dahil sinabi mo na na maski igwa ka o dahil nagbuto ka ngunyan, ta obligasyon mo yan. Di ba? Obligasyon kan mga panahon, sir. Ang edad ko ngunyan mga 17. Ako kan mga panahon dahil kaayan. Iyo, ano? Pero obligasyon kan tao magbuto. Tayo Good. na kung pinangasuan sa malda Diyos, magbuto kita. Iyan. Saludo kita dyan sa desisyon nindong yan. Tama. Buda, diretso tayo bilang Pilipino. Di ba? Wala bilang Pilipino. Yes. So pag-shade mo po, kumusta? Sa pag-shade mo, ano experience mo? Luway, sir. Sumagayon. So, daing sami. Daing sami. Eksakto. Dipisilon baga pag nagsasami, adi? Oo, hindi ka talaga sami. Manautan. Okay. Ngayon talaga ito. So, sure ka. Yes. Opo. Salamat po, Chanelia. Ingat ka mo. Opo. Sige, sir, sabi. Opo. Salamat. Bye-bye. Bert. Ito si VP, si Chanelia po din sa Rawis Elementary School. Dapat, sir, tawanan mga managburutok malinaw na kaisipan. Na makapili ki maray na leader, ano? Oo. Tama ka. Basta leader ka, maray ka. Yes, Dahil yes. naman ko bakupang maray na leader. Magayon. Salamat po. Mabuhay. Last question ko po kay Chanelia. Kung ano taga pagmati na may nakataning ka pong gwapo. Ay, katali ka kung gwapong ka-interview. Akuan, Bert. Sir? Garipin kikilig sa Chanelia sa imo, ha? Yung nasabi, sir, ta ako po maaling pagkan magwapo. Ay, mabuto, may aki ako ang maaling. Kaya Ayos. mabuto akong kamay. Mabuto pa sa iba. Okay. Good. Salamat po. Salamat po. Yan masara VP. Mabuton si Manay, ani? Magayon si Manay Kauron. Magmaong Kauron. Yung mahon. Pati. Dahil man siya kikilig, Bert, ano? Dahil man. Ano siya, happy siya VP. Happy person. Okay. Ayan VP. So, diretso na po ako sa bugtong VP. Opo, okay. Okay. Sabalos, thank you. Thank you so much, mga tugang Bert Nunez live. Hali po dyan sa Rawis Elementary School. May kinaraman sa primerong ornada, mga tugang kamburutuhan. Diyan po sa Tuyang Palibot. Karigantado si Angel Mostaza. Hindi ko aram kung sa ininig, ibalon o yaon siya sa Ayala Mall. So kung sa diyan po sa Legazpi po. Angel, dahil ka mag-badalang Angel. At baka report ini ha. May lang. Dahil ka mag-iro dyan ha. Hello? Hello, sir. Yes, sir. Good morning. Kumusta, sir? Juan Migo. Okay, man. Lapos untak. Ang mga hapot mo, gari mala ng implikasyon. Pwede ka suwabon. Are you happy? Ika, are you happy, man? Ha? Are you happy? Jolly? Lapos untak. Kanan tunay. Nagbuto. Dahil pa ka mabuto? Diyan pa? Oo na ako sa Bicol University. Nata senior. Dahil pa man ka senior? Senior ka na? Maski pa ko senior, obligasyon ka ba? Iyo mananggan. Magtaga o rescott na kung saan dyan, kung ano sitwasyon dyan sa palibot. Tari. Ayo, tadigri sa BU, so dating pagbaboratuan digdi, aliyaw digdi, barangay 2 to 6. Pero kung mga clustered na ini. Iyo. So as of now, dapol laki nagdidirigdi, as early as 4 o'clock. Rayaw na digdi. So nagkairo na digdi so mga watchers. Iyo. Pero nagboto ka na, day pa? Dahil, ma-report ko na ko sa imo. Yun ang gusto ko. Kaya panabaon ta ka man eh.
Kapag ka, Iyo, tay, imbes na magboto ka mo, nag-report ka muna. siyempre, kay Puan, masabutan ka mga tao kung Yes. ano madigi sa biyo. Sige daw, go ahead. Digi sa ibaba tabi BPN, Mhm. may nakabugtag digi priority polling place. Okay. Digi lang sa ibaba. Mhm. Ini para ini sa mga PWD, Mhm. senior citizen, mga bados, Aha. pati mga uniform personnel, rayaon digdi. Opo. So, uniform personnel, tatawag kay priority ba? May mga duty ba ini? Mhm. Kaya as early as ngunya na aga, tatawagan na sila kay priority na makapagboto na, maka-exercise kasi sa indang right to suffrage. Mhm. Yan. Sa ibang mga kwarto digdi, yaw na sa mga regular Yeah. voters. Okay. Mhm. Yan. Kaya digdi pigilin ko sa priority polling place, di pa man sana mostly digdi so mga tatawang kay priority. Alam mo, para sa rakat pa sa itaas, Mhm. siyempre medyo maluya naman ang mga tuhod. Tama. Mhm. Kung nabigalalaya naman, Oho. kaya bigisin na sa baba. Yeah. Oho. So far, tranquilo man digdi tabi. Yeah. Ben, di ba dakulan mga pilang eskwelahan anyaon sa BU nagbubuto? Yan na sa Bicol University. High school yan ano, di ba? High school department? College, College? Pero ang barangay yan, trakul ba ang barangay na naka-assign dyan? ano man siya na? O yan ang 2 to 6. Tutos, barangay 2 hanggang 6. O, sa AMS Barrio, may sadiri man sila Ayun pala ano, iga pala naman sa may busit o may pala. Ayan. Kaya ang naging 2 to 6, Yeah. third na sa mga presinto. So dating Opo. 4, Mhm. lagi na siya ng saro. Yan, okay. Ayan. Mhm. So far, smooth man digdi. Kaya ng Siba, may mga pig-aralat pa. Mhm. Mhm. Hindi ako ko na pig-aralat. Aputa daw. Pamawan kayo. Pero kumpara tabi duin ka na minaging mga panahon na nagbubukas baga talaga usual ang presento alas 7. Ngunyan ano ika bilang saro sa mga priority na namabuto ngunyan. Kumusta ano sa hiling mo tabi na mas maray talagang natab ano? Correct. Mm. Mas maray itong araw kayo ng sistema sa o yan ang bako masamok. Oo, iyo. Bako masamok. Mm. So, para na yung may mga tukawan nga nilagay sa luwas, mga pakanti pa. Iyo, oo. Sa bagay, sa iba, taon-taon pa gayon. Iyo, may sarong oras may 20 minutos mamanta. Dek, puro doon man kayo nangahulugan na. Pag dahil ka nakabuto nyo na 5 to 7, dahil ka na makakabuto. Yung, makakabuto pwede man pa. giraray. Pwede pa, o. Sagot pa na 7. Hanggang alas 7, nin banggi, no? Yan. Same process. Ikaw manggaray ki priority lane, di ba? Ay. Yeah, okay. No, magkarare, yan. Okay. Kaya, tranquilo man. Oo. Ato na, tumapot kita rin taga PPCRB. Sige daw. Apo tintano nga sunara mo, order kita sa DCG with very pugi, Henry Maceda. Bibig mo siya. Ha? Ay. Mga hapot. Hindi ko na hapot doon ng mo. Dahil mo na. Eh na. O, ake pala ini pa di. Pare. Ake ka ni, pare. Iyo mo pa. Ano ang kanil tabi ni Edwin? Anong papel ninda tayaon sinda dyan tabi? Dahil naka-t-shirt ini. Pero PPCRB siya? PPCRB volunteer siya? PPCRB ini. Anong instruction sa inyo? Anong sa inyo magiging papel sa election na ini? Aliran, helmet mo. Tara ka helmet. Anong papel ninda tayaon sinda dyan inassign? Anong magiging trabaho ninda? Ano na papel ko PPCRB? Sinda bilang mga volunteers. Oo. Sure, role dito, role. Bilang PPCRB volunteer. So, in short po, ang pinaka-goal namin is ma-fully assist everyone in finding their precincts and ihatid po sila kung saan doon. And if may mga questions po sila or any kinds of assistance, kami po doon yung tatanungin. Ayun. Wala silang special na nga parang function kung bakit nandyan talaga ang PPCRB volunteer? Non-partial po kami. Yeah, opo. Oo. Pero pagdating nga sa vote monitoring, etc., wala ba lang instruction na ganon?
Yes po. Para ma-ensure, kunyari, yung secrecy o ma-ensure yung magandang resulta ng botohan, wala kayong walang sinabi sa inyo during Wala orientation? po. Ayun, okay, maganda. Bakit mo naisipan na mag-volunteer sa PPCRV? Personally po, gusto ko lang po talaga maka-help kasi alam ko po kung gaano kahirap sa mga PWDs and Opo. seniors kung kaya na po mag-vote. Ayun, oo. Ikaw, voter ka na din po? Botante ka na Yes din? po. Oo. I see. Pang ilang taon election mo na po na magboboto kayo ngayon? Magboboto? Yes Pang ilang election mo na ngayon? Pangalawa po, Ayan, okay. So good luck ha. Good luck sa inyo. Mabuhay kayo. thank you so much po. Good Opo. luck din po sa inyo. Yeah, opo. Thank you, Edwin. Ay, agi ni pa pala din eh. Ayan. Anagom niya, anina niya, si Madi mo? Iyo. Okay, daw. Pangyari. Natasunta ka dyan. Akin ni Padi mo, anagom niya, si Madi, anagom nga, si Madi mo, sigurado. Okay. So far, yan, panipit ng nag-aarabot digdi sa mga maborotong amay, lalo na itong sa mga pagkaboto, mauruli na kung sa insindarali. Yes. Mabarayay. So mga arayo na mga nag-register, pero digdi pa sa Legazpi, nakarehistro, kaya amay sinda. Yeah. So yun, pagkaboto at yan na hapon, back to Manila. Yes, tama. Balik sa trabaho. Back to work. Iyo. May pamasaya naman ngayon? Nakabook na dati. Yun man nga. Nakabook na dati. Diretso na yan. Advance booking. Yes. Good. Okay. So, yan tabi, ang sitwasyon digdi sa Bicol University. Ang ining Garo Science Building ko din. Ito natin bigbabortuan din kan Barangay 2 sa Goda, Barangay Ayo, 6. science building yan. Sa likod, yan sa may sa College of Nursing, sa likod. Yan, correct. Yeah, okay. Itong nagidigdi ka man? Iyo. Very good. Nakasunta ka dyan. may mga meaning. Ito ba ka magkataramigin ko na, no? May mga meaning ka na naman na sarawayon ka. Okay. Thank you. Good morning. Good morning, mga tugang Edwin Peralta live reports from Bicol University ground. Angel Mustasa. Angel, anong latest? Angel. Yes, good morning, VP Henry. Good morning sa kayong mga paraan tapay. Nagbaliw ako ni VP Henry sa sarapang mall voting area sa SM City Legazpi. So, saro ni VP ang nag-abot, kaya nag-iidaw digdi sa mga board of electors. Pati si Ma'am Claire Hariri, nag-iidaw digdi kang mga mabotong mga barangay Kapantawan. Ayaw ka sa SM? Opo. Oh, okay. Yung man ang ano? Yung man ang VP ang ikaduwang taon sa SM City Legazpi bilang mall voting area venue para duman sa mga residentes sa Barangay Kapantawan, Legazpi City. Sa pagkakaroon sa dito sa nagkapira mga board of electors city, nasa 590 mga rehistradong botante ang nakatalaan na mag-exercise sa right to vote ngayon na pagkaaldaw. Ang pigi daw lang depende sa itong sa mga nasa priority group, ang niyaw ni ginagusarakat sa na mga pasaro-saro na mga senior citizen. Tapos kung may magsakat man na saro, susunod na naman yan dito, mga 20 minutes. Opo. Kaya ano pa nga po na yung gaduman sa mga residentes kan Kapantawan, approve sa ranting to atap na pagboto sa mga residentes ka na Barangay Kapantawan para bahan itong nasa priority group. Bawal ka rin Henry, si Ma'am Claire Hariri makahuron na may protocol dapat nila. Pero duman pa sa navigate, duman sa mga kabutan ng Barangay Kapantawan, pwede sila mag-log po pagkabiti sa may entrance ka na sarong kapihan, siguro sa may ambangan ka na terminal, o kaya naman duman sa may parte ka na tindahan ng badok, sa ambangan ka na Ibalong Sansong for Recreation. And then, pag abot mo duman dito, Henry, may mag-assist ka duman sa imong mga personal ka na mall, sa aning tabangan ka na kung sa mataupo ng direksyon, na nang sulit dito, Henry, sa third floor, sa SM City Legazpi, sa standing lang ini,
sa Quirtunia. And then, sarong presinto lang ay VP Henry sa total na 590 na mga residentes na mapoto digdi. Kaso bago VP Henry, bago ako magpasirin digdi, hali man ako duman sa may parte ka na Legazpi Court Elementary School, kung saan sa pagpagulong ko duman sa principal, andas officer po ninda, nasa tulong barangay duman, nakatalaan na magboto itong si barangay Sabang, Baybay at Pigkale. And kapreho duman dito yan sa Ibalon, may nakabuksak po silang mapa itong room directory sa nganing mas mapadali itong paghanap kan mga botante kan lugar and presinto na sa inda po nga pagbobotohan. So for VP, medyo wala pa man kinali sa paglibot-libot wala man kita ni na-encounter na mga problema ngayon kung may mga wala na sa lista sa itong mga registered voters and then may mga naka-standby man na mga nag-guide duman sa mga senior citizens at tanganing mahanap itong mga percent numbers nila. Yeah. And at the same time, may mga nag-guide kung saan itong mga area kung na dapat sila po ang magduman para magboto. Good. So yan VP ang mga Nakataon sitwasyon ka magkarabutan dyan sa SM Sukuan? Halos Apo. gabos man ang mga malls na may voting area. Ano yan? Buda, malipot ba dyan, Angel? Kaswerte nga ni VP Henry kang kan maboto dito sa SS. Kapag lang mo pa sa naduman, kung tigdihin ang kinangkat, medyo kulang pa bagagutihan mo yan ang mga nagbabiyahing bihikulo. Kung nag-walking pa, pag log mo pa sana, ayahay na sa pangimati. Yes. Okay. And yun nga ni ito sa pangapunan sa mga electoral board, dito sa mga residentes ng Kapantawan na aprodusaran kaya itong sa mga nasa priority group itong atab na pagboto. Pero day man ibig sabihin na after 7, there kaawal sila si priority. Priority man giraray po sa DP. Okay. So, yan VP, nakataltag maldi itong kada mga eskwelahan na bobotohan and then itong mga venue. Nakataltag man po ang mga personahes kan kapulisan para magtaon ni security para makulang duman sa mga botantes maging po sa mga election officers. Okay. So, yan VP ang mga informasyon haligi sa SMC Legazpi with Kuya Boy, Angel Mostaza, DCCB. Salamat, Angel, sa report. Desisyon Bicol 2025. Hali po dyan mga tugang sa SM City. Nakalakop na si Angel Kasabago hali sa Ibalon. Albay sa, dyan sa may Legazpi Port. Tapos sa Ayala Mall. Buda, nakakao naman kipansit. Jumar, kumusta ang sitwasyon sa First District? Go ahead. Salamat, BP Henry. Good morning. Nakapila na ako para magboto. Nata. SC. Anong FCA? Dual citizen na baga ako. Dual citizenship na ako. Talaga Sarong Filipino citizenship, citizen, sarong senior citizen. Dual na. Senior ka na pala? Yan na. Pagiling ko kaya sa iyo, gari ba nga nasa 45 ka pa sanay? Sabi nga, nilig, di pa na 23 ako. Hindi nga, di kang hinagadang ka ID? Habang imibid ka gayon. Iyo. Agadang kang ID kanta, ang itsura mo, bako ka man, gari mga 45 ka lang eh. Dahil nga ni, kimi natubod. Yung nga ni. Dagdara ko sa ID Ako nga ni, medyo nasyak ako ngunya na aga ka naaraman ko, nagpila ka dyan. Ano po, ma'am? Iyo po. Nag-report lang po, ma'am. Oo. Piga po ako kung dekor pigpalaog. Ada? Ako iyo. Kaya i-assist kaya, pagilig niya talaga, senior citizen ako, kaya assist na dako. Okay, sige. So ano yung nakuligdi sa Malilipot Central School, kung saan niya ang ligdian burutungan kan tulong mga barangay 1, 2, asin 3. Kaso bago pa BP Henry, dako na talaga ang o kuhanin oportunidad para sa digdi sa 2 oras na enot na pagboto kay ning mga senior citizen, PWD, mga bados, asin mga autoridad pigtutugutan sa mga naka-uniform bagay mga pulis na kay puan pa mag-duty. Pigtugutan na digdi ang dailang digdi nakakalusot itong so ma-assist sa gurang na bako mga kapamilya, nagpipirit na kami niya ang maasisyan. So, hanapan si kapamilya na dahil lang tampatakarang kay Puan, kung ma-assist ka sa PWD o kaya
mga senior citizen, dapat kapamilya ka na agad. Iyo, tama. Kataning mi ngayaman sana, kataning mi, kahampang mi ngarong, dayang pigtutugutan. Tama. Digdi may mga nag-register kayan. So, sa ngunyan, digdi sa presinto ko sa Barangay 2, sa presinto lang ang 2. Pirang presinto yung Barangay 2, tabi? Saro lang. Saro lang. Bangang saro lang na presinto, di pa nang ang tabo digdi. Paano actually dito masanambutante kaning barangay may. Pero itong sa Barangay 3, nakapila na talaga sa mga senior citizen PWD at sinso sa Barangay 1. Pero na pigya siguro man kaning sa mga nag-assist digdi na dahil magsurukaw lang duman sa luwas. Sa saro-saro, magkakalawyan, matatapos hindi bago mag-alas 7 ang pagkaga. So, mabuto na ko na BPN, nakapila actually ako digdi, nag-atras mo na ako. Pagkatapos kan, mapasiring kita, bako kumaniri ang malilipot. Asain baga ako, sa tabako, Tabako, Malinaw TV ka pala na. Si Dalugdugan niya ako dyan. Iyo, si Dalugdog. At si Jason. Okay. So, mabuto ko na ako, then dumaan ako sa kuyang AOR. Okay. Orbian, DCQ. Thank you, Jomar, sa report. Habang nakapila siya, nakikig mo na kay Jomar. Gari ba ko man siya duman sa kwan siya? Sana sa linya tabi, Ronald, si Pio Fernandez, minabalik. Ping, good morning. Yes, Bipen, good morning, Kiraray sa mga paraantabay. Iladawon talang mananggat, Bipen, itong pagsungal na bagakan balota. Yeah, oo. Roger, di nakashade na, then ilalawag mo naman sa folder, isungal mo naman sa masinta, Bipen, then pag nagkairaram na ito, mahihiling talaga duman sa binoto. Opo, yeah. Roger. And then maluwas itong resibo, dispatch, sumahulog duman sa ballot box kay itong yun ay itong pinakabaloto na tabi Henry. Roger, so resibo na ka na binoto. And tama ito sa obserbasyon ka sa tuwing nakaurong ka sa bago na PWD na ingatan ang pag-shade so pentelpen mananggat. Bad sumarami nin todo pareho man kasubago bagang testimonya bi Henry. Kasi tayong nakaulay na dipisil kon minasami. Iya man si Manay. Dito na tabi bi Henry and sa ngunyan nagpupunang magtagsa ining mga potantes na regular digdi sa tuyang area of responsibility libutan man na lugar digdi sa may Albay Desi. Uni may mga magigiting kitang mga pulis nakasarabay ngunyan kasi bago pa ini. Madam, anong oras pa kamo digdi sa Albay Central School? Monday pa po kami. Monday pa? May 5. May 5? Apo. Okay, so DCGB kita sa linya si Henry. Baka may kaputan tabi. Henry, tawag kong monitor si Madam. Nakamonitor si Madam sa ining member kan Philippine National Police. Ay ka nakasay tabi, Madam? Legazpi City Police Station po. Opo. Okay, sige. Ito, Bibi, nakamonitor si Madam. Opo, ma'am, si Henry po. Parang alo na po kamo dyan na nakadeploy sa lugar? May 5 pa po. May 5 pa. Apo. Ano po ang specific instruction sa imo kan sa tuyang chief of sendo kan sa tuyang chief of police? Digdi na po kami nag-stay since ito pong dinownload na po kami digdi. Hanggang kunyan po, hanggang sa matapos po ang election. Ayun. Ang tapos po kang eleksyon, hanggang rin sa aga? Opo, siguro po, digdi sa Albay Central, sabi daw po nila dati is nung 12 noon po ng May 13. Opo, okay. Kumusta po ang sa indong assessment kan sitwasyon sa palibot? Okay naman po, normal naman po. Okay, very good. So at least de po king nga pasaway whatever de kamo kinariparo na tangon yang baga madam bawal ang pag-inom. Ngan alak de kamong naparongan ano? Wala pa man po so far, wala pa naman po. Wala pa naman ano. Perang taon na po kamong pulis, ma'am? 9 years na po. 9 years. Single po? Secret. Iniling akong kawala bagang hiling kay ni Madam. Nakikig si madam kanapot kong pangultimo. Personal po kaya nakikig ako. Ay, Madam. Okay. Ay, nag-type naman sa ito. Ay, wala man po. Ayun, po nakatanggap. Talaga. Okay. Nagboto na ka mo, Madam Teko. Baka nis. Day pa po. Apo, day naman. Okay, sige.
Okay, so BP Henry, go. Okay. Kung tabing kaputan sa... Okay na tabi. Sige, Okay na tabi. Sige, thank you so much. Thank you so much, madam. Okay po, thank you po. Yan mga pag-iribat ng Philippine Pero National si Madam, Police. milingon mo tabi piyo kan sa ang kanya so kan ano, garda siya dahil kapagali ang reparo ko pati sa busin niya. Bako lamang siya so garipagal na. Mas pirang ano na kayo yan. Ade. Presko si Madam. Roger to that. Roger. So, iyan, kailang igaling nagapot dito kasi bago, so pagpalaog ka ng vehicle o digdi sa may Albay Central School, talagang bawal ta BP Henry. Iya, Kung may okay. mga darang vehicle, di makalaog digdi sa may kagtubaga kang kwat kang Ninong Hotel. Roger. So yan, ang mga dagdag informasyon alidigdi sa luwasan para sa DCGB 97.1 OKFM Decision Bicol 2025 Special Coverage. Ako po, si Pio Fernandez. Salamat Pio sa report. Oy, salamaton palan kay Manong Raul Calio. Yeah. Salamat kay amigong Raul Calio ng PYC Enterprises sa pag-asistensya sa tuya, makatugang sa ano yan, sa mga communication facilities na yan, sa indong nadadangog para po maging mas makaskas ang hatod niya to mga tugang kan mga informasyon. Ngunyan tabing pagkaagap. Busing Raul Calio, PYZ Enterprises, muna kay Madam Marisa Calio. Paring Mar, anong latest lamang sa lado nasyonal? Anong mga headlines? Go ahead. Roger, VP, nagpo naman so mga boto kan mga senior citizens sa ibang mga lugar. May mga nagkadirepisilan lang sa itong suang presinto na sa itaas, baga. Iyo. Sila magsarakat. Okay. Meron na padagos ang pag-monitor kan mga kapulisan and nagdadakulan mga election-related violence and igwang duwang grupo nin mga supporters ng politiko na nagbaradilan sa Ay, nako. Abra. Nako. May mga nakuhaanin mga badil. May mga nadakop na nag-vote buying. Okay. Pero in general, sabi ka na PNP, dahil pa silang nahiling na patakot sa pagigibong eleksyon mo niyan, Aldaw. Yan ang santong sa ibang mga impormasyon mo niyan, sabi kang Comelec, optimistic sin na magiging matrangkilo ang eleksyon 2025. Pinagigan niya naman ni Presidente Bongbong Marcos sa mga Pinoy na irespeto ang demokrasya, magboto nin wais. Comelec kinagad sa PNP na ipautob ang tigapod na warrantless arrest kontra vote buyer at vote seller. CBCP tiwala sa aksyon kaya na-aksyonan ni Pope Leo XIV ang mga kontrobersya sa Simbang Katolika. 24/7 Threat Monitoring Center biglang sarkan DICT in Comelec para sa 2025 elections. Bantang pag-resolve and disqualification cases kontra sa mga kandidato posibleng umabot sa Hunyo 30 sigon sa Comelec. Mga botanting embalto sa vote buying as in vote selling maninimbagman sabi kang Comelec. Then President Jesus Cudero nangapudan sa mga Pilipino na gamiton ang diretsong magboto. Mga parasira sa West Philippine Sea, rinuso ang Kadiwa sa Karagatan Project. Bantang Malacanang bukas sa mga batikos, basta may ebidensya. Kadiwa sa Karagatan Project, Oo. Okay. Tigparakal so mga dakop kan mga parasira. Na hindi na mag-gilid, dumana sa Lawod Binakal. Okay. Malacanang bukas sa Batangas Batikos basta may ebidensya. Yung process sa reklamo sa prime water siniguro kan Malacanang. Department of Energy naka-high alert para masiguro ang supply ng kuryente ngunyan na halalan 2025. So for BP yan ang mga ano yan, informasyon ngunyan. And then may mga dakol ng kandidato ang sinangatan in ano yan, disqualification case. Dahil sa illegal posters. Yan. Pagkatapos, igwaman ng mga nireklamo dahil sa vote buying. And sabi kang Comelec, posibleng sa ngunyan daw lumangkaw pa ini na mga reklamong ini. Okay. Okay, so yung BP, ang mga headlines ko yung pag-aga, so yung PYC Enterprises, sana po sana Mr. and Mrs. Raul and Marisa Calio, yan sa Orosat, Legazpi City, basta radyo PYC nyo, ang 24/7 connectada kung mas kiting load. From Newsbase, ini po si Martila. Good morning. Thank you, Paring Mar. Sa mga headlines na yan, mga tugang standby na muna, Joshua, ano? At nabayan ng tanay ba pang mga bareta sa tuyang kapalibutan. Makalipas lang po, kanagkapirang mga patalastas.
Desisyon Bicol 2025. Engaging in position. DCGB Election Coverage. Iwas, asin pinakamakaskas na election coverage sa Kabikolan. Desisyon Bicol 2025. Desisyon Bicol 2025. Ihahatid sa inyo kan DZGB, OKFM, DZGB Social Media Team. Ang resulta magpuon sa lokal na posisyon, siring sa mga konsehal, mayors, board members, representative, vice governor, asin gubernatorial candidate sa Albay, asin Bicol Region. Kasabay ang resulta sa pagkasenador. Ini mangyayari sa mabot na Mayo 12 na national asin local election sa laong ning 24 oras. Hatod sa inyo kan DZGB News and Public Affairs asin OKFM. Desisyon Bicol 2025. The DZGB and OKFM Election Coverage. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan ning inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Lagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ang pinakamahiwas, asin pinakamakaskas na election coverage sa Kabikolan. Desisyon Bicol 2025. Desisyon Bicol 2025. Ihahatid sa inyo kan DZGB, OKFM, DZGB Social Media Team. Ang resulta magpuon sa lokal na posisyon, siring sa mga konsehal, mayors, board members, representative, vice governor, asin gubernatorial candidate sa Albay, asin Bicol Region. Kasabay ang resulta sa pagkasenador. Ini mangyayari sa mabot na Mayo 12 na national asin local election sa laong ning 24 oras. Hatod sa inyo kan DZGB News and Public Affairs asin OKFM. Desisyon Bicol 2025. The DZGB and OKFM Election Coverage. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa rin bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Ang pinakamahiwas, asin pinakamakaskas na election coverage sa Kabikolan. Desisyon Bicol 2025. Desisyon Bicol 2025. Ihahatid sa inyo kan DZGB, OKFM, DZGB Social Media Team. Ang resulta magpuon sa lokal na posisyon, siring sa mga konsehal, mayors, board members, representative, vice governor, asin gubernatorial candidate sa Albay, asin Bicol Region. Kasabay ang resulta sa pagkasenador. Ini mangyayari sa mabot na Mayo 12 na national asin local election sa laong ning 24 oras. Hatod sa inyo kan DZGB News and Public Affairs asin OKFM. Desisyon Bicol 2025. The DZGB and OKFM Election Coverage.
Ako nga pala si Rose. Itong bunso ko, 2.5 months na. Kaya andito kami sa health center para sa kanyang second visit. Pangalawang turok niya ng pentavalent vaccine, OPV at PCV. Libre lang naman ito sa mga health center. Kaya sa mga kapwa nanay tulad ko, punta na sa pinakamalapit na primary care provider. Tandaan, wais pag kumpleto ang bakuna ni baby. At ang wais ay laging ligtas. Paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kilohertz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Always number one, always DCGB. Oras, alas 6:08 na. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa inyong tagapagbareta. Headlines, mga tugang kan mga bareta, early voting hours, eksklusibo para sa mga senior citizens, PWDs as in pregnant women, nagpuuna para sa 2025 national and local election, COMELEC Bicol. Nagtutubod na magiging marhayasin matrangkilo ang pinilian ngunyan aldaw na Mayo 12. Sa lado nasyonal, COMELEC optimistic na magiging matrangkilo sa eleksyon 2025. PBBM piginganyar ang mga Pinoy na respeto ang demokrasya, magboto nin wais. Sa ibang nasyon, Pope Leo XIV binisita ang linubngan ni Depontong Pope Francis. Business News, panibagong rollback sa presyo ng produktong petrolyo, lauman sa agang Martes, Mayo 13. Health News, binipisyo kan pagduman sa beach, Aramon. Detalyes, mga tugang kan mga bareta niya to sa lado nasyonal. Nagpuuna po ang botohan para sa 2025 national and local elections. Sa paglibot kan DCGB News, alas 6 kasbago, bukas na ang alas 5 kasabago, bukas na ang mga polling precincts para sa early voting hours na eksklusibo para sa mga senior citizens, persons with disability, asin mga bados na madurar, sagkod alas 7 nin aga, alagad pwedeng magboto sagkod alas 7 nin banggi. Para sa regular na botohan, bukas ang mga polling centers poon alas 7 nin aga, sagkod alas 7 nin banggi para sa gabos na botante. May mga nakabugtak na express lane sa regular polling places para sa senior citizens, PWD sa Sinbados, para sa marikas na proseso, para sa mga persons deprived of liberty, gigibuhon ang botohan sa laog mismo kan mga detention centers. Mientras tanto, pagiramdam kang COMELEC na gamiton ang precinct finder para maaraman ang eksaktong lugar kang botohan sa precinctfinder.com o kaya .comelec.gov.ph. Para sa iba pang informasyon, pwedeng bisitahon ang mga official website kan comelec.gov.ph, opisina kan election officer sa kanya-kanyang lugar. Mantang pwede man na maghagan tabang sa mga representante kan Parish Pastoral Council for Responsible Voting o PPCRV. Nagtutubod si Commission on Elections sa COMELEC Bicol Regional Director Attorney Maria Juana Valesa na sarong marhay asin matrangkilong pinilian ang pwedeng maeksperiensyahan ngunyan na Lunes, Mayo 12. Sigon kay Valesa, siniguro kansa ng opisina na marikas ang butuhan dahil sa sit-up nin marhay na sistema asin proseso kang eleksyon sa mga voting precincts. Pagkatakod kay ni, nagapilar sa publiko ang mga opisyal na magtiwala sa proseso kan eleksyon asin day magpatol sa mga fake news na naglalakop sa mga social media. Mientras tanto, iba pa niya to mga tugang na mga bareta sa lado lokal. Joshua Bino, may dagdag na report hali po dyan sa luwas.
may pagirumdum ang Commission on Election o COMELEC, partikular naman digdi sa Daragalbay sa paagi ni COMELEC Election Officer Sir Andy Toledo na dahi nanggat o kaya likayan na magsigarilyo sa mga voting center ngunit aldaw ka na burutuhan Mayo 12, 2025. Aper sa sigarilyo yaon ang pagirumdum ni Toledo na dahi maggamit ng vape o kaya electronic cigarette sa pagpasyar sa mga botohan voting center asin sa mga polling precinct sa pagkondusir o kaya pagboto ngunyan na aldaw. Susugini sa ibinaba man na direktiba sa Commission on Election o kaya COMELEC Higher Office kung kaya sa inisyal na paglibot-libot man kan DCGBO sa nagsaperang mga voting center, partikular na sa Barangay Tagas, Barangay Binitayan, asin ang Daraga North Central School digdi sa Barangay Bagong Bayan sa Daraga Albay. Wala talaga man kita rin nahihiling na mga nagagamit ng sigarilyo, asin wala kita man rin nahihiling na mga nagagamit ng mga vape o kaya electronic cigarette o pigapod na e-cigarette. So far, matrangkilo ang sitwasyon digdi sa palibot sa Daragalbay. Ngunit na aldaw ka na burutuhan. Nakastandby man ang mga personahes o kaya mga volunteers ka na PCCRT na iyo ang nagtutuwang sa mga botante, lalong-lalo na sa paghanap sa ilang mga polling precinct. Nakastandby ang Bureau of Fire Protection, may nakastandby grouping numero ng mga kapulisan sa palibot na masiguro man ang pase orden. Kung kaya sa so far, sa kunyan, digdi sa Daragalbay, sa nagkaperang barangay na nabisita kan DCGB News, smoothman ang smoothman ang nagiging dalagan kan burutuhan. Irang dagdag na informasyon, Josh Pabino, DCGB. GB News Express. Mga tugang panagos ka mga nagantabay di po sa DCGB as in OKFM. Desisyon Bicol 2025. DCGB as in OKFM election coverage. Sabay na po kitang napapakinggan at o kaya nadadangog mga tugang sa DCGB as in OKFM Legazpi City. Mientras tanto, siniguro kang Police Regional Office 5 ang paggamit kang katrangkiluhan sa mga voting centers ngunyan aldaw kan midterm elections. Sigon kay PNP Bicol Director Police Brigadier General Andre Dizon, supisyente ang bilang kan mga pulisya na nakataltag sa mga voting centers mantang visible man ini sa palibot para sa pasiorden. Inotang Producer ng inspection an official kan Election Monitoring and Action Center as in Media Action Center sa malalain na probinsya kan rehiyon. Initanganing riparohon ang kahandaan kan mga tauhan, ekipahe sa sin mga protocol na ipapautob para masiguro ang matrangkilong eleksyon ngunyan na taon. Sitwasyon, mga tugang, hali po dyan sa luwas kasabay po si Edwin Peralta. Bicol 2025. DCGB as in OKFM election coverage. Edwin, good morning. Go ahead. Thank you very much, VP. Sigurara, yaw kita dito sa ano yan ang Bicol University. Kada barangay may mga priority polling place. Pero puro masalan sa ibaba. Opo. Digli sa kaya sistema, kung priority ka, mapila ka man giraray, alaton kan mga regular voters, pag alas 7, bago sinda matawang ki priority man. Kaya piginot ko na sa mga priority, men in uniform, PWD, si magani, naka-wheelchair, yaon digdi. Tapos, so senior, so mga banos. Ang sistema is, ganing di ka mapagal, wow mo na so number mo, kung anong number mo sa presinto, then, halimbawa sa kuya, 155, precinct 0043-A, yun ito gagamitin mo. Tagani, pag-abot naman sa laog, iyo manihiling mo naman sa voters list, tatawag ka ng balota. Alam maon pati ang balota. Ayun. Bako na susirin kayo ito baga na kada tukawan, may turotaklo baga. Yes. Ito yes. sa imo sa balota, na tatakluban ka ng folder. Dapat yun na ito, kukuritan mo na, dahil siya na mag-overvote, ganing na maging invalid. Okay. Tapos,
maduman ka na sa ACM, isusurok mo sa balota. Ipagsabay sa folder. Balota sa na. Okay. Tapos, malawas sa resibo, iulog mo naman sa parte ka ng ACM. Bago ka buktakan sabi ko naman siya nagbubuktan niya. Kung di siya napasiba man, baka mapano man siya gurang mo ita. Yes. So, mabusan, paano masiba? So far, digli sa BIO, tranquilong maray, inapunta sa PPCRB, mo na siya mapadigniyo, na so far, na ipamaki mga untoward incidents, so mga siri, mga katong dati, na na nakuha sa lista. Bata siya babaga, di talaga nakasabay sa lista. Nawara sa lista. Nawara sa lista. Pero, yan, tiga, siguro kan PPCRB na iwa man siya nakilistahan kan mga botante. Okay. Apera ka duman sa barangay. So far, tranquilo pa. And naapunta siya iba kung nata nagkaratap, maray ng atap kaya. Early birds, that is the worm. Muda, abo din ng ano-ano na yung magpauto pa. Kamay niton, dipisi lang baga. Pero, ikaw naging naka-assign ng mga medics. So sa Red Cross, yaon digdi, taganing mag-assist kung igwamang ki mga health concern sa mga paboroto. Siyempre, taon-taon madarag sa yan. Okay. Matirila, mainit ki baray digdi sa lugar din. Okay, so yan tabi. And siba, yan ang bigaratod na kan mga services na iyo na nakatuka sa ida. And sa mga men in uniform, rayaw naman din kita, majority pa ini taon-taon. Salamat tabi, maray na aga. Salamat, maray na agas, Kidwin, hali po dyan sa luwas. Mientras tanto, iba pa niya to, mga tugang na mga bareta, ngunya na pagkaga, nasa linya po si Angel Mostaza. May sufisyenteng numero ng kwarta sa Bangko Sentral ng Pilipinas na pwedeng ipaluwas tungkol sa masunod na 2 bulan. Iniyan siniguro ni Bangko Sentral ng Pilipinas Legazpi Area Director Alvin Bermido, makalisan wala tuong nagruluwas na kwarta ngunya na paki-eleksyon. Sigun kay Bermido, pangenot na mandato ka na Bangko Sentral ng Pilipinas iyong mag-supply ng kwarta sa maniba-ibang mga bangko, asin solamente ang mga bangko asendan sa transaksyon, asin bako na direkta sa mga kliyente ka ini o sa tawo. Sinabi ni Bermido na sa parte ninda, usual answering na kaning panahon na may manunuturan sindang halangkaw na kantidad o halangkaw na numero ni withdraw na mga kwarta kana tawo. Angel, medyo ba ko klarado ang audio? NBC ang tingog ni Bangko Sentral ng Pilipinas Legazpi Area Director Alvin Bermido. Mga dagdag na barata halos sa luwas sa Angel Mostaza, DCTV. Mientras tanto, dumang kita kay Karen Ala sa dagdag na report hali dyan sa luwas. Si Jimmy Dasalita po, may dagdag man na bareta, ramong tanaw sitwasyon sa 3rd District, Canalbay. Kamin, Jim. Balikan tanaw si Jomar Bien, sitwasyon sa 1st Distrito, Canalbay. Salamat, BP Henry. Good morning, Giraray. Importante na may daraning kopyahan kan iboboto ang mga magboboroto. Ini BP Henry ang eksperyensya kan DCGB News matapos na nakapagboto na ako. Ngunyan digdi sa Banuan kan malilipot kung sain. Igwa kitang nariparo na ibang mga kasarabay na pagboto na turo taralibong na halos si iba gusto na magpatabang sa sendang kairiba sa luwas para
rumdumong konsisian sa indang iboboto. Kan matapos ang burutuhan, may nakaulay ako na sa arog kay itong sitwasyon na ang sabi na dahil niya marumduman sa mga bubutuhan na senador dahilan sa kadakulan. Kung kaya, dahil nalugod siyang binutuhan maski saro. Kaya sa mga magbuburoto, importante na igwa ka mong dalang listahan, isurat sa papel, dahil magamit kan cellphone, dahil man sana ka mo tutugutan. Saro pa sa kinakaipuan BP Henry na riparoon kat mga maburoto, iyo itong resibo sa ang pagkatapos na maihulog ang balota duman sa automated counting machine, maluwat ang resibo. Sa resibo nakasurat ang gabos na mga binutuhan mo. Importante na reviewon kung tama ang nagluwas na komparado duman sa imong isinopig sa ganin marka sa balota, tangani na masiguro na mabibilang sa imong mga boto. Yan ang report. Jomar Bien, DCGB. Sabayan kitang nilangog ngunyan mga tugang sa DCGB as in OKFM Legazpi. Sabay po ang 106.9 Tabaco City. Katuyang padagos ng paghatod din informasyon ngunyan aldaw. Okay na ang linya ni Karen Ju Ronald. Yes, VP Handy, buminalyo naman kita digdi sa Bagong Bayan Central School. As in kung kukumpara ko ini sa Albay Central School, mas pasil pa digdi, buda madali talaga maanaktan mga butanteng senior and PWD antisinto ninda, ang sistema digdi, kung saan ang presinto ninda kan previous election, dumana ng betsinda, tapos ang pasil yung aagiran mo bigi, may malinaw na guide as in direction na nakalaas sa bond paper, kung saan ang presinto kan sarong barangay, buda ang precinct number, talagang malaot ka pa sana, puro nang nakapaskil sa kada lalakawan mo, provided na naka-highlight sa dakula ang barangay kung saan ka naka-star. Kaysa sa Albay Central, na malilibong ka talaga, taanapon mo lang gadgetihan ni kung saan ang pagtitukan barangay mo, na bata kung niling mo baga, masyadong distansya ang mga building duman sa ACS, kaya pahirapan man, kaya sa iba, minalibong naman talaga ang payo. Ngunit sabi ni Henry, matangkilo din sa Bagong Bayan Central School, sa kadahilan na may malinaw na guide o direksyon, buda dakul at mga PPCRB assistant na minaaratin din sa mga senior, pasiring sa mga voting center ninda. At pera pa kailan, pero sa alas 6 na, habang nagdadalaga ng oras, hirupok naman sa mga tao, maski sa mga regular voters, lalo pat anong na mga barangay man, ang nakatalaan magburoto digdi, iyuan mga hali sa barangay Kabugaw, Mauyod, Tula-Tula, Banyo, Bagong Bayan, Asing Pinarik, mantang nagdadalaga ng oras sa alas 7, nakahalagat naman ang mga regular voters. Ang iba, naghihirit, halagad biga instructional sita na alas 7 pangaya ang mga regular voters. At sa totoo sa nabiki, sabi kitang mga namamati na sentimento hali sa mga senior and PWD na mas convenient sa indaan atag na pagboto, tamas mapres ko ngaya, buda ba kung maguluto na maray, Karen Ara, DCGB. Kumpiyansa mga tugang ang Commission on Elections na magibonin marhay asin matrangkilo ang 2025 midterm elections. Sigon kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia, nadakulan sa iyang tiwala sa mga botante kaya magiging matuninong ang eleksyon. Makaskas man na matatapos ang botohan sigon kay Garcia dahil sa na-set up na ang sistema para mabarikas ang proseso asin masigurong makaskas ang pagproklamar sa mga manggaganang politiko. Nagapilar man si Chairman Garcia sa publiko na paniwalaan ang proseso kan eleksyon asin dahil basta-basta na magtubod sa mga fake news. Al Armario, iba pang istorya. Dakulang bintahe talaga na atab, dakul ng mga senior citizens ang nagpakaboto na digdi sa barangay Maslog. Mientras sa mga regular na botante, luway-luway naman nagpapasiring sa voting centers para alaton ang oras alas 7. Nasinda naman ang matawanin
dalan na makapila sa Burutuhan. So far magayon ang dalagan ngunyan kada Burutuhan mientras atamba. Sa ibong nalado, nagapreparar naman ang PPCRB, ang parokya ni San Roque digdi sa Southern Pagkan Legazpi sa panginot ni Father Rex Arjona and Father Vic Spinella Espeda. Yung sa ngunyan, pinaghandaan naman ang sa indang mga giribon at yan sa pagalat ka na resulta. So parang yan ang Southern Pagkan Legazpi, matuninong ang sitwasyon sa aktual ng Burutuhan. Alegi Southern Pagkan Legazpi, Alarmario, DCGB. Nangapudan si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa mga Pilipino na gamiton ni responsable ang diretsong pagboto asin pangataman sa integridad kan demokratikong proseso kang nasyon. Kaya nindo ni Marcos sa iyang mensahe sa na trabaho kan lambang na manuaan ang eleksyon para may pahayag ang sa indang kamautan para sa Pilipinas. Nanindugan man si PBBM na dapat magresulta sa karilibukan ng pagkakaiba-iba nin paniniwala kan lambang saro. Hinagad niya sa publiko na pilion ng kandidatong may kakayahan na magserbe. Kasabay kan pangapudan niya sa mga kandidato na irespeto ang proseso kan eleksyon. Sinabi niyang dapat magtrabaho tanganing mamantinir ang matanos, matrangkilo, asin patas na eleksyon. Dagdag na report kasabay si Jimmy Nasalita. Desisyon Bicol 2025. DCGB as in OKFM election coverage. Jim. Yes, Bibi, na-stranded ni nagkapirang minuto dahil diretso sa butuhan digdi sa Presinto 135A sa Kamalig North Central Elementary School, Barangay Salugan, na mababuroto digdi mga senior disabled PWD. Dahilan nga nita ining ACM machine pag subalota sisungal na duman sa ngimot ka na machine ipinagaluwa naka-20 sana na balota pagkatapos paka-20 balota so mga nagsurunod na mga balota na isisungal digdi na gusto di pakasungal maluwas na resibo. Dahil nagluluwas ki resibo, ililuwa kiraray itong balota. Ngunyan, nagkaigwa ki paghagad ki technical assistance tangani na mapakaray makadurdiretso tabata maalas city na di volume na ang mga regular na mga butante. Ngunyan, nag-aralat mo na mairahay ini ini palan tabi BP kan hiniling nagkaipuhan pala nini pagtagapunasan paswi screen sensitibong parte kan machine dayon nag-i-screen ka tong so mga boto baga so mga tinta kuha baga ini pencil pen nagdudukot duman, kaipuhan pala nito, linigan naman, nagtatagapunasan. So after that, na nalinigan na punasan na, balik sa dati, normal na, ang dalagan kan pag suungal digdi, kan balota, diretso na ang proseso. Lampas na diretso na ngunyan, ang nabutuhan digdi sa nasabing presento. Yan ang sa tuyang dagdag na informasyon halidigdi sa Kamalig North Central Elementary School. By the way, tapos na kita magboto sa mga oras na ini. Yung kinasalita DCGB News. Hinagad mga tugang kan Commission on Elections sa COMELEC sa Philippine National Police o PNP na arestaron ang mga embelto sa vote buying maski wara nin warrant basta nadakop sa aktong nagigibon ng krimen. Siniguro ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia na poprotehiran kan poll body ang mga pulis na posibleng mahampang sa kasong legal dahil sa pag-aresto kan vote buyer as in vote seller. Paliwanag ni Garcia na pigtutugutan kang 1987 Constitution as in kan desisyon kan Korte Suprema ang pag-aresto na caught in flagrante delicto.
o nadakop sa mismong akto kan krimen. Nagpagiramdam ang COMELEC na posibleng makulong ang mga nadakop na embelto insagkod sa 6 na taon at habang buhay na pagbabawalan na sa pagkapot nin posisyon sa gobyerno. Hinagad kani sa publiko na kuhahonin video ang aktual na pamamakal o pagpabakalin buto para magsirbing ebidensya. Magigiramduman na nag-issue ng resolution ang COMELEC kan Pebrero kung saan nakapalaman ang warrantless arrest kan mga autoridad may kinaraman sa vote buying as in vote selling. Dagdag na bareta, mga tugang sa Lado Nacional, dakulan tiwala kan Catholic Bishops Conference of the Philippines o CBCP sa namaaksyonan ni Pope Leo XIV ang mga kontrobersiyang kinakatubang kan simbahang Katolika. Nagtutubod man si Jose Cardinal Advincula na masunod ang bagong Santo Papa sa gira ni Pope Francis na midbidal sa katukduan kay ni partikular na sa socio-political issues. Apisar kan sarong pastor as in spiritual leader si Pope Leo XIV. Dahil malilimitaran ang spiritual life na nagserbi ini. Nagkapera sa kinakatubang na isyu kan simbahang Katolika ang kaso nin sexual abuse kan mga padi. Pag-aksyon sa mga konserbatibo asin progresibo asin kakulangan nin budget. Bareta sa luwaskan Pilipinas, makalipas lang mga tugang kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express. Makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa rin bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Desisyon Bicol 2025. Engaging in position. DCGB Election Coverage. Make way. Maigi ang may kaagapay para mapanatiling 100% ang iyong energy buong araw. Kaya ikapin mo na yan with Jim's 7-in-1 Coffee Mix na may plus ingredients gaya ng Korean ginseng, agaricus mushroom, Ganoderma at spirulina para siguradong feeling alert at feeling energized ka. Kaya ano pang iniintay nyo? Ang love ng moment going shining moment with Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite Sagmi, Legazpo City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuderan, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nag-reflex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Branded ba na computer ang hanap mo?
Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. GB News Express. GB News Express. Padagos kita niyan mga tugang sa mga bareta sa Luwaskan, Pilipinas. Binisita po ni Pope Leo XIV ang lulubngan kan dipuntong si Pope Francis para magtaon ng respeto. Yan ang primerong trip ni Pope Leo XIV sa Luwaskan, Vatican matapos mailihir bilang sa bagong Santo Papa kan bilog na simbahang Katolika. Nagkaway si Pope Leo gikan sa passenger side kan sa iyang piglonadan na Volkswagen pag-abot niya sa St. Mary Major Basilica sa Rome. Sa iyang paglaog sa simbahan, may nagkapirang nagkurahaw na Viva il Papa o Mabuhay ang Santo Papa. Luway-luway man naglakaw si Leo pasiring sa pansyon ni Pope Francis kasi binugtak ang sarong puti na burak pagkatapos kaini naglod siya asi nagpangadji ni nagkapirang minuto. Bareta sa pagninegosyo, lauman pon panibagong rollback sa produktong petrolyo sa agang Martes. Sigon sa Department of Energy o DOE, magakawat nin piso sagkod 1.35 ang bawas sa presyo kan kada litro kan diesel, mantang 1.30 sagkod 1.45 ang kada litro nin kerosene. Ang presyo kan gasolina mabawas nin 30 sentimos sagkod 75 sentimos kada litro. Kaini nagkapira sa mga nahiling na rason kan DOE kang rollback iyang desisyon kan Organization of the Petroleum Exporting Countries o OPEC na dagdagan ang produksyon ng petrolyo sa bulan nin Hunyo kay bahan padigdian dai pa siguradong resulta kan trade talk sa pagultanon kang Estados Unidos asin kan China. Diyan na udto maaraman ang pinal na biso kung kurano ang pinal na bawas presyo na ipapautob man epektibo sa agang Martes, Mayo 13, alas 6 nin aga. Maramong tanawang health news. Kasabay si News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Ano ang latest dyan? Go ahead. Good morning, JP. Ako na benepisyo nga to ang pagduman sa PITS. Sigon sa pag-aagal, nakakatabang ang view o tanawon kan dagat para pakalmahon ang isip at imbawasan ang stress ni sarong tao. Ang kolor at asin at tanawon kan dagat may epekto sa utak na nagtataonin marahay na kondisyon kan tarong clinical o kaya kan tarong tao. Man nasabing o kaya sinabi kan tarong chemical psychologist o clinical psychologist si Micaela Camora kan Mind Care Center kung saan kulang bagay ang sensory escape na naitatao kan beach maging ang tanog kan ukol uyop kan paro sa init kan aldaw na nagkakatabang para makapagpahingalo ang utak asin lawas. Abiso ka mga eksperto na kung feeling mo stress ka lately, diba at kay puan mo ng mag-beach trip asin vitamin C para ma-recharge. Health News from Newspace, Mardela, dahil iba. Thank you, Paring Mar.
Pinagukontak niya tong Pag-asa para po sa latest na kamugtakan kampanahon. Oras, alas 6:40 na po nin pag-aaga, mga tugang sa DCGB. Itry tagiraray na apudan, mga tugang ang Pag-asa. Ramon ta po ang latest na panahon na sitwasyon. Baka mainit ngunyan ha. Baka may heat index ngunyan. O kung dahil mang heat index ngunyan, baka mainit sa tuyang palibot masyado. Garing nga pareho mas ang gustong sabihin kang pigasabong mo ha. Pero aramon ta, habang nag-ring kayo ang Pag-asa, baka po busy o iman, pero kung dito makakontak mo yan, taod-taod mga tugang babalikan ta po yan. Saka so, Biyernes pa, Sabado, nagkaigwa ki mainit na temperatur ang lawas kan iba. Mga tugang nagkaigwa tabi isinda ki nagkaigwa tabi isinda ki high heat index due to hypertension. Dahil ang puta sinda na wara sa lista. Bago namin kung ano na ang forecast mo. Yan po ang mga kabilugan kan mga darakulang bareta sa DCGB. Mga pangyari po sa tuyang palibot may kinaraman sa Decision Bicol 2025. Nasabay na dadangog ngunyan mga tugang sa DCGB as in 97.1 OKFM sa Legazpi City. Magbabalik kami makalipas lang kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Ang pinakamahiwas, as in pinakamakaskas na election coverage sa Kabicolan. Desisyon Bicol 2025. Desisyon Bicol 2025. Ihahatid sa inyo kan DZGB, OKFM, DZGB Social Media Team. Ang resulta magpuon sa lokal na posisyon, siring sa mga konsehal, mayors, board members, representative, vice governor, as in gubernatorial candidate sa Albay, as in Bicol Region. Kasabay ang resulta sa pagkasenador. Ini mangyayari sa maabot na Mayo 12 na national as in local election sa laong ning 24 oras. Hatod sa inyo kan DZGB News and Public Affairs as in OKFM. Desisyon Bicol 2025. The DZGB and OKFM Election Coverage. Alright, sige, balik kita mga tugang sa programa. O di 15, bago po magabot ang alas 7 ninaga, kumusta po ang sa tuyang burutuhan dyan po sa Luwasta? Si Dr. Chris Casabago nagapod, tayo siya ki-experience siya. Pag dinuon mo palang kimaray so pen baga, Ronald, nagbablat ito. Minareflect duman sa kuhan, kaya gari nagluwas, nag-overvote siya, duman sa senador, nagbalda. Kaya may maray man na may hapotong kurso experience si Dr. Chris, tanganay po nakamuman na mabuto, maning de po masayang mga tugang ansa nung pagbuto. Taso, nagluwas, taga rin nag-blot supen, na ginamit duman,
paistoryan ko daw si Padita nga ning makashare sa mga maburuto pa sa nataod-taod. Paring Chris, Doc, Marinaga. Yes, maray na agad Opo. tabi, Sir Hen, at sa mga parantabay mo tabi na mga maburoto. Yes. Oh, sabi mo kasi bago medyo sensitive so machine board so papel and then so pen na ginamit. Sige daw, ihiras mo daw sa paradangog ta sa experience mo para makaingat sinda tabi taod-taod. Sa mabuto pala. Iyo, so nakaboto na tabi ako, Sir Hen, tapos sabi pagkakang COMELEC between 5 a.m. to 7 a.m. Opo. So mga priority. Yeah, yeah. So, para sa mga nagarantabay ta, PWD na tabi si Dr. Gianan, operahan tabi ako sa tuhod. Oo. Because of sports injury. So, Yeah. natawan kitang prioridad. So, maayos man ang pila, talagang ininot ninda so mga PWD, senior citizen, tapos so mga pregnant women. Opo. Heavily pregnant nga ni ang term ninda eh. Heavily pregnant. Heavily pregnant. So talagang garing ngaya Mahaki na. maduso na. Baduso na. So, heavily pregnant. Garo, Mahirap na so daradara. nagagarang-garang na. Iyo. Okay. Sige pa din. Ano experience Pero ta? may mga nakapila naman sa ibong, which is ito sa mga regular voters, meaning baka so priority. Pero ininot talaga sa mga priority. Tama, open pa baga sa regular voters sa Correct, 7 a.m. correct. So nag-accumulate na ang dumaan, ang pila. Pero mas maray nang sumatab ka, may sa pila. Opo. So paglaog sa precinct, iniling so sa voters list kung naka-register ka man hangad. Tapos stamp mark, ano po, tapos tinawan ka na, tapos next ka ito, duman ka na sa makuha ka na kibalot. So pag kuha mo kibalot, matukaw ka na, di maboto ka, provided na din the supen, tabi sa Yeah, correct. Dali pwede magdara. Iyo. So kumbaga sa medyo madali lang so pagboto ko, di nga kita na, nga ning mga siguro 2 minutes na ito ta. Kumbaga sa di ba? Pag Para mo na sa bubutuhan mo di ba? Para mo na sa bubutuhan mo. Shade ko, pag kung nalata ko duman sa senators na pinalid sa papel, may electric pan. Iyo takwan. Oo. Oo, tapos nagkaigwa ning blat, ito pala, hindi pa siguro nagmara. Okay. Oo. So siya duman sa lineup kang senators ko. So napansin ko na ito kang natapos kong iboto, ipigpig sa Tinamaan. naman sa bantay. Oo. So sabi ko sa iya, ma'am, baka ka ako ma-invalid kasi may blat. Kasi aram ko, laser man talaga ito. Ang pinadetect nila sa mga ink, sa mga blat na mga rukaan. So sabi niya, sige, i-try ta. So ako ang pinasuksok duman sa machine para i-read sa pin. So pigano siya, nakalawag sa pin, naghalat, processing, tapos may nagluwas na resibo. So pagluwas kong resibo, sabi kay itong bantay, sabi niya, sir, paki-check man tabi kung yan na nagluwas sa resibo, so binoto mo. So ang first duman is itong party list, then senators, tapos provincial, then so municipal or city na boroto mo. Napansin ko after the party list, senators, nakalag duman sa kuya, overvote. So pag-block gayon, so tinamaan. Sabi ko, ma'am, nataka ko overvote ini. Sabi niya, baka ngayon lampas sa 12 ang binoto mo. Sabi ko, dahil po ma'am, sabi ko, binilang ko talaga yan. 12 talaga po. Kaya sabi ko baga, inaputa ka, kung ang blood ka ko, baka ka ko ma-inconsider. Yun na yan, at least, aram ta na so. Iyo na suris. Aram ta na so risk, so resulta. Dapat mag-ingat sa ang ingatan kimara sa pag-shade, buda sa ingatan naman. May electric fan. Kahit sana pa magdukot sana itong ballpen, tamatintaon man siya. Babasahon na yan kang machine, maski day mo na pag-ulito. Iyo. Pero pala, sukan, so itong so. Ingatan lang sa blood. Pagtukaw mo baga duman sa sa bubutuhan mo, may lipod man siya, may lipod siyang karton. Wala siyang, ikaw siyang folder na yellow. Okay. So dating pigagamit, pero wala nga ning sarong dupang distance mo sa. Iyo. Bako na takampanong baga sa experience ako experience ako hindi ikama ngayon. May kuan niya, may nakapatindog yan na kuan pa may nakapatindog na mahibog na karton.
Iyo, tama. Dahil naman yan, folder na lang. Sa karton mo yan, folder na sana. Bala ka kung isuksok mo sa folder sa balota mo, Oo. medyo may kalabaan pa di. Di pwede kang taningan, pwede kang pasikirapan kang utos sa inutahan kung sa nagdalagan sa kamot mo. Iyo, di ko na nga ni duman pa di piglang. Sabi ko nga ni, baka kung ilaan ko sa laog kang folder, tapos pigsara ko sa folder, mablat man. Iyo baka kung di pa nagmaratulos. Oh. Iyo, di nagbaratulos. Kaya pwede itong medyo alaba ang balota, pwedeng pasikrapan kang kataning mo kung sisipig bubuto mo. Kung tuon yung subaybay posisyon, medyo malinaw ang mata. Iyo. Hiling talaga kung sisi ang ibubuto mo. Ako sa iling, di bang mga washers oriented kang kung hain sungarang kang bubutuhan mo na kung sa inapart kang balota? Posible pa Para matandaan kung hain sundalagan kang kamot. Anyway, mga duda ko man sana yan. Nga, tama pa doon sa nagluwas tabi na binuto mong gobernador? Yan. Tama. Tama man. Accurate. Sumayor, tama man. Tama man, sumayor pa din. Oh. Tuman sana ako medyo na Sa senador, Sa senador, bata pinag-isipan kong mara ito pa din. Tinaman palang ki-electric pan sa kalipaya. Pinaros. Oo, medyo pinaros. Siya, galing Napuritan. nagpapalit. Siguro, tuminama duman sa may tuminama duman sa may oval kung saan duman. Kan senador. Senator, sabi, overvoting pangyayari. Maura raw. Nata pa din siya man sa binoto mong gobernador tabi. Ha? Sisay sa binoto ko? Oo. Sisay sa hiling ko pa din na karapat na. GB as in Okay. Salamat pa rin. Magayon na sharing mo. Magayon na sharing yan. Magayon na sharing mo. Ang tinaling maka. Sa Bagong Bayan, nagpupunang mag-pull sa mga regular voters. Oo. Paghali may naguso na sa mga siguro, pigahabol man so init baga, mag-late na sinda. So sa iling ko pa di, ang mapuli ni sagod mga alas 9 arugan. Ganing ba kung mainit, tapos mababakante yan siguro sa mga kainitan, mga 10 to 3 o 10 to 4. Maparalik na naman yan at siya na alas 4. Magayon na yan na pag-share mo na sa mga parantabay para mag-ingat sa pag-share tabi habang yaw sinadama. Thank you pa rin. Salamat. Salamat. Thank you. Desisyon Bicol 2025. Pahiras ko kan sayang experience si Dr. Chris Daep. Coverage. Sabi, tangani na kamong mga nagadangog ngunyan makapreparar tabi era mo sensitibo yan ng papel bodi yan tabi na na papel na pen na yan tabi kaya mas magayon mga tugang na matawang kita ki-advise lalo na sa mga first time voter. OKFM election coverage. Karon ko rin sa kuyang amigo kung kumusta sa yung experience sa pagboto. Nakaboto na daw siya si Dr. Cedric Daep. Abotong ko daw kung sa kumusta ang experience na senior naman gyud ini, senior na, 'di ba? Kaya nakakuan siya nakakuan siya. Dr. Cedric, sir. Ano po ang kategorya mo, senior o ano? Senior, dual citizen ako. Talaga? Pag-una ko ako kay pagdailing taga, gari mga nasa 50 plus ka pa lang eh. Ako 15 by heart, pero 65 by chronological age. Okay. Kumusta po sir sa experience mo tabi sa pagboto? Maray man, pero dapat nang kitiklop ang balota. Botohan mo. Okay. Kapag may date siya ng tiklop, maski sa gilid, i-reject. Okay. Kaya uunat-unaton iyan, porsyento, tapos ilalaog na baliktad. Tapos pwede ako unangon yan. Sabi ko nga talinaog na sa kuya baliktad. Pero hindi ko nga tiniklop, baka niya ako sa pagsaray ka, may tiklop ng dati. Niya binalik, baliktad na. Baka niya ako ang butukin, baliktad na. Kumusta po pag-check mo kang resibo? Okay man. Kung sabihin pala, buto may kaya, nahaloy kami sa pila, nagdiferensya sa machine. Ano pong problema sa machine, Dr. Cedric? Piglinigan ninda, tangan ning mag-function kitol-tol.
Bakit Kaya na? mas magayon garo, Henry. Opo. Dahil anticipate ito, dapat igwaman kada sarong area na may technician lamang. Iyo, natapo na yung technician na yaon naman. Sa mga yaon naman na nagsiserve, sinda sila, tinuruan man gayud sinda. Iyo. Actually, gwa mong kiparehong experience kan sa kamaligna. Dahil pig-receive kang masinta. Malpugso itong gari bagay itong gari infrared na nagbabasa ka ito. Pinahidan lang. Kung sabi yung tabi, sir, tahaloy na nagkapirang aldo na bagaan dyan sa mga voting centers ta, baka nagkaaral pugan? Iyo, pwede. So ito pala experience mo na rineject sukan mo, so balota mo. Pero okay man. Pero makaskas ang ano, Makaskas. ang kundi sa naman diferensya ang makina. Pero tao man, mga magalang man ang mga nasa Iyo, presinto. correct. Makaskas ang ano, makaskas ang return kayan kung talagang ang trabaho tapos ay mag-diferensya ang machine. Yeah. Skon, ibiteran itong may tiplok. May bit na kwan. Hindi ko nga na-repair na may tiplok. Pero yung manahiling. Siguro sa pagka-press ito kan pag-deliver. Pagkatapos, igual na sila sa diri bagang pang shade doon sa mga bilog-bilog. Yeah. Available Supen. Dahil magkaipuhan na na marita, nakulaon ang point. Ayun, oo. Iyo. Okay. Tama ba sa experience mo ang balota pala pati ulog pati gaya payang basahon? Pwede. Kayang basahon. Mas kanong gusto mong posisyon kang balota? Ang sinda aram yan aram kay kung paabante kung sa front. Tapos kung di baliktad garo ang iinot sa ibaba. Iyo. May technique may technique. Oo. Pero ano pa, kumusta gari? Favorable ba sa arog sa ng mga senior na ngaya magboto kay ata ba no kumpara kanang minaging mga eleksyon? Iyo, perming pabor pag atap magboto ta, dahil ka nakikisusuan, maluag pa, pagkatapos bako pa mainito. Tayan kayan, mainito na yan. Iyo na nga niyan. Oo. Ang hapot sa kuya, kung may bagyo sabi ko, ikaw niya ako, nag-uran kay kwarta. Itong din na forecast kang pag-asa, ano? Pero maringari kami nagdisarong ta. Kami inoran. Yeah, iyo. Siguro. Tranquilo, dahil kaming feeling of guilt. Paano ka, bantay man sa harong mo kasi aram mo na kasi nag-star ngayon dyan. Opo. Dahil nagkaroon nagtiwala sa muya na dapat tawag na mas kanong ang gibon mo ngayakar ngayon, bubuta ka, so gusto niya. Opo. Sir Cedric, salamat sir. Ingat po. Salamat. Alright, thank you. Magayon mga tugang napigpapahirastakan mga experience ninda. Initabi na sa tuyang mga nagburuto na. Kasi bago may nagka-interview may na-interview si Jumar, may na-interview si Pio, may na-interview si Kwan, si Sepene, may na-interview si Bert Nunez na mga nagburuto na. Pareho ang experience ninda. Hello? Hello, ma'am. Hello. Good morning. Nagbuto ka na po. Maribukon digdi sa Buragos. Dahil kamugtaki digdi ang Nata. ang mga presento. Nata. Dahil plano. Nata to. Ay, ilingan, dahil na mo intindihan ko, na dahil sa mga senior citizen, dahil nagkaboto. Ay, Napano daw? Ay, something is wrong. Doon po kipila o pero nag-start na ang voting? May proseso igwa kay ma-fill up ka kay form, pagkatapos ma-fill up ka sa sarong kwarto, tapos pagkatapos malipat ka sa sarong kwarto. Bako man ang Comelec ay inda. Oo, ang aram kong proseso kan madam, pag-abot mo dyan, hilingon sungaran mo naman sa master list sa pintuan, di ba? Bako yan. Bako. May ginibo sindang di ko maintindihan. Tapos, kulang ang prehinto. Gawin na kami digdi mga baduya na di mo maintindihan, di ka makalawag sa kwarto. So mga senior citizen magkadirismayo na. Ay, nako. Daing planong magayon. Iyo po ikaw po, senior citizen ka? Yes. Pinakaboto ka na po? Day pa. Day ka man makaboto. Nagsaralak na sa senior. Talas 7 na. Before 7. Day pinalawag sa mga pako senior. Iyo. Anong oras po nagbukas dyan sa presento nindo? Siguro 5 o'clock.
back. But the point is, so mga, they were may share, bako naman mga po Iyo, senior. nagharalo na. Nagharalo na. Tapos, syempre, so mga bako senior, mas nakusog ang mga lawas. Iyo. Mas, Oh, actually po, maski alas 7 na o between 7 and 7 p.m., Yes, dapat yes. may priority lane para sa senior. Yes. Ang point, the senior citizen came early dahil nga ni Yeah. 5 to 7 na. But unfortunately, ay around digdio, bako man kadaklan senior. Tapos, Nagsusuan. ay nako. Hindi ko maintindihan. They're so nakapila. Bako man senior. Iyo, ino. So senior, nakikisusuan. Sa bako man senior. Ay nako. Bata garunay ka na kadang darang yelo mo niyan. Mr. Maceda, may problema din di usap palingan na maribuko na. Ipahiling ko po sa kuha, ipahiling ko tapos makuha kita sa Comelec ha. Tapos ko pa sa Comelec, ma'am. Thank you. Oh, thank you. Yan. Bye-bye. Sige na, check ito sa mga, siguro may proseso talaga yan. Ano ito nagkapo, Ronald? May proseso yan kung paano yan na maging magayon. Nagka-problema na lugod sa mga kwanta senior citizens dyan sa Boraguis. Hello? Yes, Migo. Morning. Opo. May pamamabuto. Kundi tama itong obserbasyon mo kasi ba doon na so may lipod baga sa desk. Oo. Tangon yan gulaman ng gas. Iba na, folder na siya na. Yung nga na Miguita, sa ekspeto ka nagboto-boto mo na, sa manual baga ka ito pa. Pagtuko mo dyan sa kwan, o dito kayo, masurat ka baga, ade. Kaya may kwan ito, may lipod mismo na kapatindog sa ampangan mo, ade. Pero ini si shade, pero pag shade mo migo, so diretso kang kamot mo, kung tuom kang yaon dyan sa loob, kung ang balota, aram ko sa nagdalaga ng kamot mo, ay posibilidad. kaya namin wala sa rupa, mapasilala ka baga, mataklag sa balota o mapapagpilatan mo. Kaya, mas mga ito sa dating may lipod-lipod ka. Kung mga kontrolado ito, Iyo. palibot baga ito. Iyo. Unlike kailing folder, may tendency magka, dahil kung malulay ka man. Iya. Iyo, may sabi pa kung mas magko yan. Iyo. May secrecy mangyararan na pagkapoon. Nanggad. Sana may Okay. itong araw itong sistema. Okay ba ito? Iyo po. Okay, sige Migo. Salamat sa Desisyon Bicol 2025. DCTV as in OKFM election coverage. Alright, sige, mabareta na muna kami. Mga tugang oras na po, alas 7 na 7:30. Mabalik kita sa pagpapadagos kan sa tuwing special broadcast kunya na pagkaaga. Diretso na po kami mga tugang 24 oras. Dili po sa DCGB. Taod-taod po board duties ni Pio 9 to 11 o'clock. Then masunod po si Mar 11 to 12. Tapos may newscast kaming hanggang 12:30 kung ano yan. Si Mar na lang kung dahil available sa Robert na naka-assign sa field. Tapos 12:30 to 1 hanggang po 12 to 1 o'clock si Mar de la Cruz. Mabalik po ako mga tugang alauna hanggang alas 2:30 po nin pagkahapon. Sa kuya po dabing board duties. Then mabalik si Pio na 12:30 at 2:30 to 4:30. Alas 2:30 hanggang alas 4:30. Tapos mabalik si Mar na 4:30 hanggang 6:30 nin Banggi. Mabalik po ako 6:30 hanggang 8:30 po nin Banggi. Mabalik man si Pio 8:30 hanggang 11 nin Banggi. Tapos mabalik po akong 11 hanggang alauna po nin Aga. Yan po yan na Banggi. Tapos pag 1 o'clock, May 13 hanggang alas 3 po nin Aga, madadawin do si News Director Mar de la Cruz. Tapos alas 3 hanggang alas 5 po ninaga, yun po mga tugang si Pio Fernandez. Mabalik po ako sa Pitsa 13 kan Mayo, alas 5 po ninaga, mga tugang sa Satunguya tabi na regular schedule na and sunod-sunod, except tabi so 6 o'clock news siyempre, sa Muya tabi news team medyo paragal, perirot sa pagpreparar kan mga newscast. Pero so alas 7 pong agang newscast, balik na po ito sa aga, dakol kami dyan ki mga obligasyon mo na mga sponsors. Hali po mga tugang duman sa Metro Manila office. Kaya yan po, unless na may mga drakulang pangyayari, mga tugang sa tuya tabing kapalibutan, kaya masuspend kita, ibang mga regular na schedule. Pero kung normal naman, man tabi ka naman na mga kariribukan, saga po yan pag alas 5, balik na po kita sa normal schedule. Desisyon Bicol 2025.
Ako magparampalan, pasalamatan ko sa Bicol Food Delights ng kay classmate na si Tess na Nota. Yan, Tess Rivera Nota. Kaklase ko ni sa Bicol College kay ito, si Tess. Tess na Rivera, Tess Rivera Nota. Thank you, tabi mate. Diyan, senda po mga tugang ang Bicol Food Delights. Sinda po ang nag-provide kan sa muya tabing pangudtuhan taon. Wala tabi pamanggihan dyan. Wala salamat man sa dampa ni Kuya Nong si Richap. Sinama na ma-provide kang breakfast mga tugang sa aga. Courtesy man yan kan OKFM. Sinapon ma-provide kang breakfast mi sa aga na aga. Diyan kay Kuya Nong. Salamat amigo sa dampa ni Nong. Tayo po salamat tabi sa PYC Enterprises, mga tugang kay amigong Raul Calio, kay Madam Marisa Calio, para po sa pagkangaipon ninyo ng mga maray na BHC Radio. Tumiyan kamo sa PYC Enterprises sa dyan tabi sa dyan po sa sa Orosite, Legazpi. Thank you nag-provide sinda kidagdag na communication facility digdi po sa tuyang coverage. Salamat po sa SL Technological College Foundation kay Ma'am Rose Ray para po sa pagpasubli nin mga computers. Tabi kang SL buda pagpadala nin mga professors, instructors niya, buda mga estudyante na matuang tabi sa tabulation center mi diyan na Banggi, mga tugang digdi po sa DCGB. Tapos thank you man sa mga interns kan Bicol University, katawang po sa coverage yan, mga tugang buda ang samuyang mga pagiriba sa OKFM Legazpi City. Baka may nalingawan akong pasalamatan. Ayun na gayon. Katod na lang sa iba. Salamaton pong maraya, mga partners. Tabi, of course, sa Commission on Election, kay Attorney Valesa, buda kay Attorney Maria Aurea Bubunaw, sa padagos na pag-provide informasyon sa tuya, kunyan tabing election. Salamat, kansa ng pagantabay. God is good all the time. Bumoto po nin tama, iboto ang tama. Ang pinakamahiwas